Czekamy, aż się pojawimy. Czy się pojawimy? Widzę już, że piszecie. Słuchajcie, 18. No już powinno być. Jestem! Punktualnie o 18. Dzień dobry wieczór, kochani. Dzisiaj chyba mnie troszkę lepiej widać, więc myślę, że nie będzie tak źle jak wczoraj. Się uledzałam. Cześć Paula, dobry wieczór. Witam Cię Justynko, witam Marysiu, cześć Agusiu. Cześć Dorotko. Cześć Joasiu, witam wszystkich serdecznie. A tu mi pokazuje, że ja mam sobie zrobić przerwę na picie i odpoczynek. Chyba nie bardzo, ale herbatkę mam ze sobą, więc będę sobie tutaj łykać herbatkę. Położę sobie ją tutaj na bok. Myślę, że tutaj nic jej nie grozi. Jej, a raczej rzeczom, które są na biurku. Jak was dużo, ale fajnie. Trochę zimno na dworze i wszyscy na live. Witaj jesieni. Witam. Widać, słychać, cieszę się bardzo. Witam mama Frida. Witaj Urszulko. Cześć Edytka. Witaj Elunia. Kanciaczku, dobry wieczór. Asiu, dobry wieczór szanowni. Witamy wszystkich. A ja już jakiś katar pociągająca jestem. Czekajcie, bo się zgubiłam. Cześć Aniu. Jedna i druga Ania obok siebie. Lubię kumulację. Kumululu. Cześć Agnieszko. Witaj Aniu. Witam Agnieszko. A, to inna Agnieszka. Agnieszka, bardzo dużo Agnieszek. Popularne. Witaj Marzenko. Witaj Aniu, cześć Sylwusia, cześć Basiu, Anetka, cześć, witam wszystkich serdecznie. Anetka nam przynosi tutaj kawkę i jakieś ciacho w jesiennym klimacie. Witaj Alu. Ja to nie mam pojęcia, kiedy to lato zleciało. Słuchajcie, no tak szybko to wszystko jakoś... Ja w ogóle miałam taki pogubiony ten czas, no bo wiecie, i ten szpital, i to wszystko jakoś tak totalnie u mnie w ogóle przeleciało to, nawet nie wiem kiedy. U nas ciepło 25 stopni, ale wieje tak, że głowę urywa. U nas już jest chłodek. Ja tu zeszłam, słuchajcie, w Piterku, ale prawda jest taka, że dzisiaj nagrałam rano film na środę, no bo osoby, które nie mają boksa, nie będzie skrap jesieni, no to wiadomo, że jest dla nich film na środę. Nagrałam kolejną część sobie zimy skraperki, więc już tak wiecie, ja już jestem krokami w skrapmasie, bo już tak próbuję na czyściutko sobie wszystko uprzątnąć, żeby tylko się temu skrapmasikowi tam całkowicie oddać, słuchajcie, i remontowi pracowni, bo muszę ją wymalować, tak jak już mówiłam, więc nie wiadomo. No i tak jakoś to wszystko. Cześć Patrycja, witam Ciebie serdecznie. Oksanka, cześć Oksanko. Witaj Kasiu. Cześć Agnieszko, hejka, hejka. Paulinka, u nas ciepło bez wiatru. No u nas tak już taki chłodeczek trochę, nie wiem ile jest. Ja wolę, słuchajcie, na termometr nie patrzeć, bo moja wyobraźnia działa wtedy. I jak widzę, że jest chłodniej, to mi od razu jest chłodniej, więc co z oczu, to z serca i nie patrzę. Cześć Ewciu, ja pod kołderką, ojejku, współczuję. Basieńko, z całego serca Tobie dziękuję za naklejeczkę, kochani. Zawsze jest mi bardzo miło, jeżeli ktoś chce wesprzeć tutaj działania na YouTubeku, to bardzo mi z tego powodu miło. I z całego serducha dziękuję za tą piękną, czerwoną różę, Basiu, Barbaro, Basienko, którą żeś podarowała. Chciałam zajechać takim językiem. Cześć Mandy, hello. Cześć Alicja. Będę czytać, bo mam mały zasób słownictwa. Wow, a why? Why Mandy? Cześć Agnieszko, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj myślę, że to będzie taka przyjemność dzisiaj, bo tutaj bez męczarni. Wczoraj było dużo, nie? Tu składanie, tam bazy, tam coś tam, a dzisiaj sobie tak pyk, pyk, ale też pokażę Wam, jak fajnie, jeżeli nie macie tych wszystkich cuterów, czynczy i innych cudowianków, sobie łatwiutko jest takim poskładać. Na pewno, słuchajcie, ja tu nie będę oszukiwać, trudniej jest, kiedy jest baza taka, wiecie, jakiś kalendarz czy zeszyt, który ma sprężyny na całej długości. Jest to tam, trzeba delikatniej, bardziej tak, wiecie, stabilniej działać, ale zaraz do tego przejdziemy. Natomiast tutaj mamy po 4 z jednej, po 4 z drugiej, więc do rady.
U mnie bez wiatru tak cieplutko, uwielbiam taką złotą jesień z wysoką temperaturą. No u nas rano było ładnie, ale po południu spadł deszcz i się tak to rozgromiło. Ja mam nadzieję, że jutro będzie rano taka pogoda zniosła, żeby nie było deszczu. Trzymajcie kciuki, bo my idziemy na pogrzeb, więc nie chciałabym w deszczu tam brnąć, bo u mnie, ja choć nie wiem jak ubiorę, to pewnie zaraz będę chora. Ja nie chciałabym. Edytko kochana, dzięki za tego hipciopsa. No po prostu ten pies jest taki uroczy, żółty, ale jak pierwszy raz ktoś, już nie pamiętam wczoraj, tak spojrzałam, to takie miałam wrażenie, że to jest hipopotam, jakby mu tak tego dołu nie było widać, to jest taki hipopies. Bo nie czytam książek, ale kupię poprzez twój link 2 książki. Ale wiecie co, ja myślę sobie, że to, że nie czytamy książek, to też nie znaczy, że musimy mieć ubogi zasób słownictwa. No proszę was. Ja, kurczę, znowu nie wziąłam tych książek. Słuchajcie, miałam pokazać książeczki, jakie sobie zakupiłam do lektury. Jak na koniec mi przypomnicie, to pobiegnę do góry i... Poczekajcie. Mogę mojemu dziecku, które musi napisać, nie? Po co mam odchodzić? Czekajcie, nagram się i... Karolciu, przynieś mi wszystkie te książki, co na sofie leżą, co kupiłam w taniej książce. Wiesz, które? A jedna jest jeszcze przy nocnym stoliku przy łóżku. Także przynieś tu boczkiem. Nie będziecie nigdy widział ani słyszał. Dzięki. Mam nadzieję, że to odsłucha i zobaczy, bo drzemałam na sofie po szkole. U nas przed chwilą przestało padać, ale dalej pochmurno, pozamykany ruch na kilku mostach w pobliżu. Pociągi nas omijają, bo zalane trochę orami. Bardzo mi przykro, Marysiu. Trzymam kciuki za wszystkich. Ja w ogóle, słuchajcie, z całego serducha dziękuję wam wszystkim za tą akcję. Żeby... Aneczko, dzięki za cudną gruchę. A zjadłam jabłuszko przed chwilą, więc tak owocowo się jeszcze trzymam. Witaj, Lidio. Z całego serca dziękuję wam za wzięcie udziału, za to, że wzięliście udział w tej mojej akcji właśnie z warsztatami. Myślę, że ta cena za ten warsztat jakoś nie była bardzo duża, wręcz nawet powiedziałabym, że bardzo atrakcyjna, jeżeli chodzi o te ceny warsztatów, które są, ale chciałam, aby jak najwięcej osób wsparło, pomogło. Było duże grono też wpłat takich, gdzie wiecie, no wpłaty były kosmiczne, a na przykład ktoś wziął tylko 1 czy 2 warsztaty, więc albo nie chciał więcej, po prostu chciał pomóc w taki sposób, że nie chciał, wiecie, to znaczy, ja tutaj nie mówię, że to tam trzeba wiecie o co chodzi, ale tak to tłumaczy, że może nie chcieli moich warsztatów, się śmieję. No, ale słuchajcie, ważne, że zebraliśmy ponad 10 000 złotych. Słuchajcie, to jest dla mnie ogromna kwota. Bez was po prostu nie byłoby to możliwe, bo wiecie, tam komentarze, no dzięki tobie, to jest nieprawda do końca, bo cóż bym ja miała po sobie, słuchajcie, gdyby nie było was. A, jednak słyszała. Jednak się obudziłam. obudziłaś się. Dziękuję ci bardzo. Bardzo ci dziękuję. Możesz iść drzemać dalej. Odczytało dziecko moje. No szok. Więc wiecie, to działa jakby dwustronnie, więc nie ma, że ktoś jest tutaj bardziej czy mniej, więc ja bardzo dziękuję z szczerego serca. Ja potrzebuję się dziś odstresować, trochę się wam pożalę. Mama dziś operację teściowa, chemię. Ojej, Justynka, 2 miesiące co? No. Trzymamy mocno kciuki. Wiem, że to są takie słowa, które... Ale trzymamy, no to jedyne co mogę. Ja tam pożyczam też Justynka, więc wiesz. Ja książki kolekcjonuję, bo czytać nie mam czasu. I ja staram się teraz, słuchajcie, wieczorami tak wystopowałam w ogóle z wszystkim, że staram się też znaleźć czas na książkę, odkładam telefon wieczorem, w ogóle nie zabieram go ze sobą, bo kiedyś zabierałam, żeby mnie obudził, a teraz już nie. I zostawiam i sobie czytam wieczorami. Cześć, Kasiu! Dlatego mnie tak mało było. Justynka, są rzeczy ważne, ważniejsze, my to rozumiem jak najbardziej, więc mój mąż wrócił z południa jako strażak i to jak pokazywał zdjęcia, jak tam jest dramat. Żadne media nie pokazują, co się dzieje w tych mniejszych miejscowościach.
No tak to zawsze jest, no. Ale miejmy nadzieję, że wszystko się tam ustabilizuje. Ja to zapomniałam nawet, że można było warsztat samopomaganie w sobie z nagrodą. Też tak uważam, więc te wpłaty, słuchajcie, cały czas są ważne, cały czas się liczą. Ja tam zostawiłam taki post z podziękowaniem i tam też ten link jeszcze jest. I raz jeszcze z całego serca dziękuję za Waszą ogromną hojność. Wpłatami mnie po prostu szokowaliście, także ja mówię, no warsztat 30 zł kosztował, zbieraliśmy, słuchajcie, 10 000 złotych ponad. I jeszcze tam gdzieś dziewczyny coś się odzywają, więc to tam jeszcze na pewno przekroczyło tę kwotę, ale dziękuję Wam. Słuchajcie, jedziemy. Dzień drugi. Dzisiaj robimy sobie tego naszego planerka, który tak bardzo Wam się spodobał. Ja się cieszę ogromnie. Jeszcze pokażę szybciutko książki, które sobie zamówiłam w księgarni taniaksiążka.pl. Cały czas tam wspominam o tym linku afiliacyjnym. Ja w ogóle byłam taka zadziwiona, wiecie, kiedy do mnie napisali. No to zapomniałam, że jak ta pani się nazywała. No, zaskoczona, wiecie, zaczęłam tam bardziej się w to zastanawiałam, wiecie, kombinowałam, oglądałam, ale mówię, tam co mi szkodzi, może ktoś akurat będzie miał ochotę. Ja zakupiłam sobie książkę, słuchajcie, Plewania, bardzo głośno o tej książce było, nie mogę się od niej oderwać i tak jak mój mąż idzie, wiecie, brać kąpiel, to mówię mu, ty się tam mocz dłużej, bo ja, wiecie, jak on potem przychodzi, to muszę gasić światło i to w sumie to mam 3 wieczorki, takie no krótkie, no ile go tam nie ma pod tą wodą. Już staram się szybko czytać. Bardzo wciągająca książka. Lepiej nie gadać. Mam, słuchajcie, to jest nowość Pauliny Świst, bestseller, więc zobaczymy. Zobaczymy. Tu ma takie zabarwienia kryminalne, bo wiecie, że ja w tym kierunku bardziej się ciągnę. Cześć, Batku. Mówisz, oglądasz i podziwiasz, ale fajnie, że jesteś. Kolejna książka to jest Za zamkniętymi drzwiami. Tutaj powiem Wam, że się pokierowałam nie opiniami, tylko recenzjami, w sensie osób, które tam już czytały książkę. Brzmiała bardzo dobrze, zresztą widać tutaj po tych wszystkich, że jest tu 1,5 miliona sprzedanych egzemplarzy tylko w Polsce, 2 bestsellery w Empiku, 6 nominacji. Aha, bo to chyba jest o autorze tego. No zobaczymy, słuchajcie. Nie czytałam jeszcze tego autora w ogóle. Pięknie, fajnie wydane te książki. Podobają mi się, zobaczymy. I coś, co wpadło mi już w oko bardzo dawno. Widziałam to też w naszej księgarni tutaj w Rybniku. No w taniej książce kupiłam to troszeczkę taniej niż w tej naszej księgarni, więc zobaczymy. Opis brzmiał fascynująco, więc nie mogłam się zdecydować, od której zacząć, ale zaczęłam od właśnie plebanii i dobrze, bo pochłonęłam ją w 3 wieczory praktycznie. Także zobaczymy. Za zamkniętymi drzwiami bardzo fajna. O, widzisz. Dzień dobry, ja tylko. Cześć, Basieńko. Dzień dobry. Witaj. Myrcella. Witam cię serdecznie. Za zamkniętymi drzwiami bardzo dobra. No to chyba myślę sobie, że to będzie kolejna, którą ruszę. Ta czytałam, dobra. Która, Oksanko? Cześć, Natalia. Ta czytałam. To powiedz tylko, która, bo pokazywałam wszystkie, a wiesz, tu jest troszeczkę opóźniona transmisja. Także no, tak to u mnie wygląda. Kochani, pamiętajcie o podkręceniu sobie jakości filmu. Tam jest takie pokrętełko na dole, tam sobie można to podkręcić, żeby jakość była lepsza w przesyle. I zaczynamy. Zaczynamy, słuchajcie. Już nie czekamy, już zaczynamy. Dobra, już Was znajduję. Już się ujawniła. Cześć wszystkim. Cześć Dorotko. Cześć Olu. Książkę Pauliny Świst przeczytałam wszystkie. Ja słyszałam bardzo dobre opinie o niej. Nie czytałam jeszcze ani jednej książki tej autorki, więc bardzo się cieszę, że też wszystko przede mną, więc zobaczymy. Kochani, zaczynamy. Troszkę przyjemności na początek. Cześć Kasiu, spóźniona ukończyłam testy, by zostać certyfikowanym trenerem plastyki. Jak tam, Kasia? Koniecznie Oksanka daj znać. Nie, czekajcie. Aha, za zamkniętymi drzwiami. O, czyli druga opinia. Dobra, sobie przekładam moją kupeczkę. Jeszcze zamiast Pauliny Świst będzie za zamkniętymi drzwiami.
Dobra, słuchajcie, mam to na długie jesienno-zimowe wieczory, więc będzie luz. Zaczynamy kalendarz skraperki. Słuchajcie, z tego miejsca raz jeszcze dziękuję fabryce Weny, w szczególności Asience, za przelanie na papier tego mojego pomysłu, tego co w mojej głowie było, żeby taki planerek powstał. Mam nadzieję, że on naprawdę będzie Wam pomocny, że sprawi Wam dużo radości, że będzie praktycznym takim Waszym, jak to się mówi, towarzyszem przez cały kolejny rok. Cały rok 2025 przed nami, więc wiecie, dużo się pewnie będzie działo, zlotów i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że planerek się przyda. Więc możecie wpisywać wszystkie zloty i wydarzenia scrapbookingowe, które będą się wydarzały w 2025 roku. Jeżeli macie jakieś plany, cele, czy je spełnimy, czy nie, warto sobie je spisać, żeby sobie od czasu do czasu do nich zaglądać. Adresy, jakie chcecie zapamiętać. Ja tu wpisałam skrapciółek, żeby to takie fajne było, bardzo nasze. Ale wiadomo, że te adresy możecie sobie tu wpisać, jakie macie chęć. No i zaczynamy cały styczeń, słuchajcie, może tutaj, bo to jest ta końcówka, jeszcze jest grudzień, pokażę, mamy cały tydzień, od poniedziałku do niedzieli na lewej stronie. Myślę, że tych linijek jest tutaj wystarczająco dużo, żeby sobie coś ponotować, bo i tak każdy tydzień ma tutaj po tej prawej stronie taką rozpiskę. Jakie sobie zadania na ten cały tydzień dajemy, czy są jakieś promocje albo kody rabatowe w sklepach. To mi przyszło do głowy i mówię, Asi, to musi być, bo bardzo często jest właśnie tak, że zapominamy o tym, że są jakieś, nie wiem, ja tak kojarzę teraz zielone koty, czy w ogóle jak są zloty scrapbookingowe, to tych promek jest mnóstwo, więc warto sobie tu wpisać i jakieś hasło, jakie jest z tej promki i od kiedy do kiedy jest, no i jaki sklep gdzieś tam się na myśl zmieści. Zakupy, no to bardziej chodzi o to, że ja na przykład, wiecie, to nie jest tak, że ja muszę sobie kupić to i to i to. No ale czasem tak bywa, że gdzieś mi coś przyjdzie do głowy, że coś mi się kończy, więc sobie wpisuję, albo oglądamy jakiegoś live'a, coś fajnego ktoś pokazuje, więc też można sobie wpisać live'y i wydarzenia, czyli coś, co nas interesuje, co będziemy chcieli brać w tym udział, gdzieś tam w planach, żeby nie było, że YouTube mi nie przypomniał i teraz nie będziecie mieć wymówek, że zapomnieliście o moich live'ach, bo tu w tym okienku trzeba wpisać. I plan pracy, to słuchajcie, możecie dowolne, czy coś macie zamiar zrobić, czy zabraknie Wam miejsca przy zakupach, czy promkach, to możecie podpisywać. I tak nam leci, słuchajcie, cały piękny rok. I wszystko jest tak samo rozpisane. I tutaj też z tyłu jeszcze, zobaczcie, Asia zrobiła tyle tych notatników, to tu jest fantastyczne, bo wiecie, no naprawdę bardzo. Zapomniałam spytać Asi, ile jest tutaj tych stron. Nie będę liczyć teraz, ale możemy tam wpisać wszystkie pozostałe rzeczy, które chcielibyśmy, żeby były blisko nas i żeby nam nie umknęły. Ja sobie go tu stawiam przed sobą, widzę go i mam powycinane elementy. Oprócz tego, jako gratisy, prezenciki dla skrabiesienistów. Na długie jesienne wieczory, Asiu, będzie Scrapmas. No to wiesz, dla Was. Ja wieczorami będę raczej odpoczywać, chyba że będzie live, ale ja to czytam akurat już potem przed snem. Można go u Asi kupić poza warsztatem, czy to wersja limitowana? Na pewno po zakończeniu skrab jesieni z pewnością Asia go dołączy do zasobów sklepu. Tak mi się wydaje, że rozmawiałyśmy na ten temat. Cześć Iwonko. Do zimy nie wystarczy z zamkniętymi drzwiami, pochłoniesz w 2 wieczory. No, musiałabym mieć, Aniu, wiesz, czas na takie długie wieczory. Ja to tak czytam naprawdę. Teraz odskakuję, bo pakuję jesień skraperki, więc szwagier idzie z pieskiem. Ma pięknego pieska, mają, czekajcie, jak się nazywa, owczarek, taki biały. Nie, jak się to nazywa, to nie zapomniałam. Więc październik potrzebuje nowych książek. Nie, aż tyle czasu nie mam. Dla mnie do czytania tylko są późne wieczory przed snem. Ja szydełko. O, widzisz, Aniu, ja muszę, to jak ty szydełkujesz, to zamówię jeszcze u Ciebie takie ozdoby na choineczkę. I jeszcze oprócz tego właśnie prezencik od Asi, to była taka piękna tektureczka, słuchajcie, można wykorzystać, czy ktoś będzie chciał tutaj do tego planera, czy te jakieś dodatki, gałązeczki. No i fajny ten plakiecik tutaj 2025, więc można sobie albo wyciąć mój scrap 2025, tam było kilka tych opcji, ja już sobie to gdzieś tam nie wyjęłam tych napisów, albo po prostu sobie ten 2,25 fajnie wkleić tam. Mam kaleczkę. Kaleczka jest do dekoracji, więc ona tak sobie tu jest dodatkowo. Elementy mam wycięte. Sprężynka, kalendarz. No i 2 arkusze, słuchajcie, z Mint Paper z kolekcji In My Craft Room. I to jest arkusz 05.
Ja właśnie jakiejś bibliotece zarezerwowałam i jestem w kolejce. O, super. Zapraszam. Widzisz, Aniu, musisz mi się... Ja tak chlapię ozorem, a potem zapomnę, wiesz? To musisz napisać, ty chcesz to też szydełka, czy nie chcesz? Chętnie bym zamówiła. Ja dostałam zawsze od Joli, chyba od Joli, Jolusi orzeł, nie? Jolciu? Od ciebie chyba, nie? Sporo, bo dostawałam, wszystko odkładam. Wy to wysyłacie, to są takie jako serwetki. Być może ktoś to posyła do pracy, a ja to wszystko piękne, te szydełkowe zostawiam i wiszą na mojej choince. Dobra. Koniec gadania, czas roboty. Na razie sprężynki odkładam, bo one póki co będą niepotrzebne. Słuchajcie, i zabieramy się do kalendarza. Uwaga, bo wszystkie karteczki są luźne, żeby sobie nie otworzyć, żeby nam się to wszystko nie rozpadło. Ten kalendarz w takiej formie tutaj sobie składamy. I ja na razie póki co odkładam sobie, tutaj mój parapet jest, żeby wiecie co, nie? Ja się przestraszyłam, że mam tylko jeden ten element. Strasznie, słuchajcie. Rany, ale tu strasznie cienkie okładki w tym są. W tym, które tu dostałam, nie były takie cieniutkie. No, okej. My musimy tutaj najpierw ciachnąć sobie okładeczki. Czyli jedziemy, słuchajcie, jedną i drugą. Dlatego są dwa arkusze, no bo wiecie, że... Zobaczcie. Dwa nam się nie zmieszczą, więc jedną część będziemy wycinać z tego, a drugą część z tamtego, ale odcinamy to na wysokość. Ja sobie już tutaj mierzę, ile kosztuje, ile jest tutaj ta okładeczka i ona ma dokładnie 21, ja bym tu zrobiła i 6 mm, bo jak sobie tam coś jeszcze podreperuję, to wiecie. Czyli mamy 21,6 na... Ale lepiej niech każdy sobie tam, wiecie, po swojemu zmierzy. 15,5 tu jest. Takie mamy rozmiary tej naszej tektureczek. Cześć wszystkim, patrzę jednym okiem, słucham jednym uchem. Ty się fajnie zsynchronizowałaś, Krysia. A co tam masz w bibliotece w ogóle, Agnieszka? Co czytasz fajnego? O, Jolcia, tak, bo Jolcia już tu zareagowała, więc może jak okleisz, będzie drugi. No, ale tak trochę się zaskoczyłam, bo tam w sumie miałam, tam się wydaje, że grubsze to, albo może mi się to wydaje, bo to już jest oklejone, więc... Czy można u Pani kupić stacjonarnie klej, czy tylko wysyłkowo? Stacjonarnie, w sensie ja, jeżeli to do mnie pytanie, to ja sklepu stacjonarnego nie mam, to jest moja pracownia, ale jeżeli się zamówi wcześniej i odebrać paczkę tutaj w pracowni, jak najbardziej. 21,6, słuchajcie, więc jedziemy sobie jaka pani? Już się zaroznerwuję. Się odezwał mnie. Jedziemy, słuchajcie. Tą dupeczkę wychylamy na zewnątrz i ja sobie jadę tutaj, tak, mam nadzieję, że się nie pomylę, słuchajcie, a jak się pomylę, to będę z wami tutaj haftowała potem. 21,6 i obydwa sobie tak się... O nie, moja kalka podpłynęła. Obydwa ścinam sobie 21,6. Dobra. Każdy, kto się... No, właśnie się machnęłam, słuchajcie. Niedrogo kosztować. Co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam w ogóle? Niech nikt nie widzi. Nie, ale będzie coś czuję, że będzie co. Ja mówię, będę rzeźbić. No i będę rzeźbić chyba przez tą pomyłkę. No ale nic, słuchajcie, no kto jest trąba, to tam będzie bomba. Tu nikt nic nie widział, że ja źle pocięłam, jak zawsze. A chyba nawet nie mam, powiem wam szczerze, żadnych zapasowych. Już zapomniałam. Jejku. Jezdyna, która muszę się w sumie pani, bo nie pan. Olka. Jezu, jaka u nas wiecie, zachmurzone, a 15,5 cm. Asia, skup się. Teraz mam nerwa.
15,5 cm. Ale aż mnie głowa rozbolała. 5 razy sprawdzałam teraz. Czy wy to widzieliście, co ja zrobiłam? 15,5. Dobrze, że... Ale z drugiej strony dobrze, że to jest, wiecie, więcej niż mniej. Nie, no ja zawsze coś muszę nakręcić. Ale wiecie, no, nie ma ludzi nieomylnych. 15,5, a teraz sprawdzam te 10. Nie, w ogóle boję się teraz przykładać to do tej okładki, bo nie, dobra, dobrze wycięłam. Zawsze można posklejać z barwą, też będzie dobrze. A w ogóle słuchajcie, bo też tu są dwie opcje. Ja wam zaraz pokażę. Edytko, witam cię, kochana moja! I mam nadzieję, że z zdróweczkiem już lepiej. Jesteś w domu? Ja nie widzę. Ja nie widzę. O, Edytka podarowała wspieranie Aga Craft, czyli Agatce, pewnie Kasi i Oli i Iwonce i Ani. Bardzo ci, Edytko, w imieniu dziewczyn dziękuję, więc jeżeli dołączyliście, możecie tam sobie zerkać do tych zasobów. Nie, lepiej tutaj z przodu, tak. W całości. Ale aż po prostu, jak się machnęłam, mówię, co to taki wielki kawałek został, a tu taki mały. Ale słuchajcie, pomyłki się zdarzają i nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. I no jest tak dalej. Bierzemy sobie, tak, to mamy, i teraz wiecie, to trzeba decydować, nie? To, słuchajcie, bo ja sobie teraz jeszcze sprawdzę, czy te okładki jakoś one się nam różnią. Filmika. Przyłóżcie sobie do tych waszych baz, żeby było widać, że to faktycznie mamy, wiecie, dobrze. Jest ok. Tu mam trochę jakby więcej z tej strony, więc może one są jakoś, trzeba sobie je dopasować. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Żeby tu mieć pewność, że mamy te... Ja się w ogóle cieszę, że zagraniczne papuszki fajnie dotarły na czas. Starałam się bardzo szybko, słuchajcie, wysłać. Miałam problem, bo tam z opóźnieniem też dotarło mi jedne produkty, ale wiecie, no muszę sobie to tak, wiecie, kilka razy tutaj układać, żeby mieć pewność, że to jest dobrze. O, teraz jest gitarka, czyli tu mamy przód. Może łatwiej sobie, jak już sobie to zrobimy, opisać, żeby się nie pomylić. Nie? Ja sobie opisałam, a i tak się pomyliłam, no ale tył, dobra. Ja już sobie to tak będę leciała. Czyli biorę ten przód mój i będę oklejała sobie w ten sposób. Ja sobie tak wybrałam, że ten jaśniutki, ten różowy będzie mi tu pasować. Cześć Edytko, raz jeszcze. Witaj Mary Jane. Dziękuję pomalutku. No najgorzej potem się pozbierać, nie? Cześć wszystkim. Ja już w domku, u nas trochę pada i oko mi się mruży. No ja się przyznaję, że szczelałam drzemkę po moim, wiecie, nagrywaniu, a potem pakowałam jeszcze takie do zamówienia, czyli te rzeczy, które zamówiliście jeszcze dodatkowo do warsztatu, do paczek. A powiem wam, że to jest taki największy hardcore. I teraz sobie smaruję tutaj lejem okładeczkę. Najbardziej, słuchajcie, przykładam uwagę do narożników, żeby one tutaj były, znaczy do narożników, do krawędzi, żeby nigdzie mi tu ten papier nie odchodził w żadną stronę, bo wiecie, że ja mam uczulenie na to, nie? Jak patrzę na ładną pracę i widzę, że gdzieś, oczywiście, no plastą w prawo i w lewo, oczywiście, że to się może przytrafić każdemu, że gdzieś nam papier odejdzie, ale zawsze, słuchajcie, starajmy się, żeby właśnie te krawędzie wszystkie były bardzo dobrze pokryte. No i wtedy, no i tutaj, tu też tak, no wiecie, to jest to miejsce, gdzie będziemy sobie też robić. No ale za chwileczkę, ja sobie znowu nie wzięłam maty. Czy ja zawsze muszę, słuchajcie, niby człowiek wszystko miał przygotowane, a jednak nie. A tutaj po całości już. I trochę ja tu mam reflektor włączony u góry. Tak wiecie, trochę on mi świeci od góry i tak nie dowidzę tu do końca, ale myślę, że zaraz to się przejaśni. Tu nawet mogłabym, wiecie, prosto z tego tej buteleczki z klejem sobie tak tylko
delikatnie, żeby... I to mamy ten szów. I tu mam, słuchajcie, ten mój różowiutki, to moje różowiutkie tło. Zaraz będę czytać, słuchajcie, co piszecie, tylko muszę to przykleić, bo zaś coś namiącham i będzie dramat tu. Z moim dzisiaj talentem, jak już raz źle obcięłam, to wiecie jak to. Wolę. No. Czekajcie. Dobra. Może sobie to boimy się docisnąć. Okidoki. To jest ta nasza strona numer 1. Ja już sobie nie wziąłam sobie tej normalnej maty takiej, mam tą różową, ona się tak mocno wycina, ale to będzie dobra, bo będę to wyciąć. Bo musimy sobie ponacinać teraz te otworki. Żeby tam się, wiecie, nie pogubić z tym. Co ten nożyk tak odrywam tym od góry, to mi się od razu Kasia Pieczykolan wspomina, jakie odkrycie. Myślałam, że będziemy tę dermatę oklejać jak albumy. Nie, nie, nie. Ale w sensie jak albumy, że no nie do końca teraz tak kumam. I tu teraz słuchajcie, bardzo powolutku nacinamy sobie te otworki w środku. Ale jak ty chciałaś, jak albumy? Aniu, bo nie do końca rozumiem. Jutro idę na USG, boję się. Tylko zaraz zmienię. Agnieszko, będzie dobrze. Dobrze, że wiesz, że się badasz, że byłaś. Najważniejsze. Będę pamiętać o tobie jutro. Daj koniecznie znać, jeżeli oczywiście będziesz miała tylko chęć. Ja sobie trochę przejeżdżam, bo to tak nie ma lekko, ale jak to tutaj zakleimy, nie będzie, może tak będzie mi lepiej. To by się taki przydał, wiecie, te nożyki, co są na tych, tak jak ołówki takie. Wiem, że to łatwo mówić, będzie dobrze, no ale pozytywne myśli to. I teraz weźmiemy sobie, słuchajcie, takiego do wypchnięcia i już mamy fajnie wyciągnięte. Nawet jak to nie jest tu takie, bo ja sobie tak potem tu jeżdżę po tych krawędziach, to jak tam będzie założona ta sprężynka, to z czasem też się to fajnie wyrobi. Czyli jak bazę oklejamy płótnem. Ale to jakbyś ty potem sprężynę założyła, jak ty byś zrobiła taką okładkę? Albo ja coś nie kumam. Nie, nie, nie. Tu. Tak sobie tutaj wyrabiam. I jedziemy teraz w drugą stronę. Także wiesz, Agnieszku, trzeba zawsze pozytywne myśli. Mi też na kilka miesięcy temu, a czy kilka, no, posadziłam kilka, kiedy ja byłam w lipcu przed szpitalem i też lekarz wytknął mi coś, ale okazało się, że to są no te, wiecie, widzicie, czytam książki i mi słów brak. No, jak to się takie nie włókniaki, tylko no nic groźnego, zapomniałam nazwy. Więc trzeba tych pozytywnych myśli przesyłać jak najwięcej i będzie dobrze, Agusia. Zobaczysz. Mój będzie dobrze teraz. No właśnie. Ja mówię zawsze, taka pozytywne nastawienie to damy radę. Ja w albumiku harmonikowym każda okładka osobno, dokładnie.
Dziękuję, ja chyba jakaś jestem dzisiaj ograniczona, bo ja dalej nie kumam, o co chodzi. No jest każda okładka. Przepraszam Was bardzo, ale no nie umiem zaskoczyć, o co Wam kaman. Ja sobie też tutaj zrobię takie maleńkie P, bo wiem, że tu będę miała dekorację, więc nie będzie tego widać, ale żebym też się jeszcze nie machnęła. I bierzemy teraz tę tylną część. O. I ten tył sobie też tu teraz okleimy. Dalej nie kumam, wiesz, Ola i Ania, przepraszam Was, nie wiem, że jeszcze jestem taka zaspana lekko. Każda okładka osobno. W sumie robię każdą osobno, nie? Małgorzata, witam Cię, kochana moja. Słuchajcie, myśmy chyba Marcelę przestraszyli. Ja ją nastraszyłam tutaj, co za pani i w ogóle wszyscy na nią, żeśmy tu skoczyli. Jesteś tam, dziewczyno? Droga jeszcze? Czy że się zestresowała i uciekłaś? Dziewczyna dostała okrzan, bo mi tutaj powiedziała przez pani. Bo wszyscy wiedzą, że ja mam uczulenie, nie? I na inne tego typu zwroty. Ale nie przejmuj się, są jeszcze gorsze zwroty od pani typu guru, mistrzu, zechce. Ja po prostu, oby we mnie zaraz wstępował jakiś, kto tam wie, kto mnie zna. Myślałam, że będziemy ach, tak obwinąć. Nie, ja tak, no, może ktoś pomyśli, że poszłam na łatwiznę, no ale zrobiłam w ten sposób. Już teraz kumam. Już teraz kumam. No też w sumie dobry sposób, bo przygrubiłyby się te krawędzie fajne. Chce ktoś, jak ktoś, wiecie, chce, to nie ma problemu. No powiem szczerze, że nawet nie pomyślałam o tym. Uznałam, że zrobię tak, znaczy trochę po staremu kiedyś. Wróciłam się do korzeni. A może faktycznie by to było takie maśniejsze. A potem, ale to, no, wiesz co, tak, tylko wtedy byśmy musieli mieć więcej papieru, albo chociaż nie, też by tak to można było w sumie zakleić. A widzisz, Ania, mogłam Ci to powiedzieć. Czyli normalnie sobie przyciąć troszeczkę więcej papieru i zrobić to tak jak okładkę albumową, tylko byłoby ciężej potem tutaj, bo jak Ty byś zawinęła na te wycięcia, musiałabyś to wyciąć, a potem jeszcze raz, no chyba żeby to zostawić tu już w tym miejscu i nakleić papier, potem jakby, wiecie o co mi chodzi, żeby tu się nie skumulowały raz, dwie warstwy papieru, nie? Jakbyśmy jeszcze potem oklejali środek. Jeśli wiecie, co mam na myśli. Bo ja dzisiaj jakaś jestem ograniczona taka z tym myśleniem. Strzeliłam sobie drzemkę przed live'em i tak to wygląda. Teraz jak myślę o tym, to no, pewnie byłoby mi trudniej tu z tymi otworkami. Bo teraz wiecie, co bym mogła nawet wziąć, a ciekawe jakby to wyszło, i dziureczkę zrobić normalnie na okrągło tym moim dziurkaczem, nie? Krokodylkiem. Pani zamawia klej. Ola! Ola przyszła tutaj no normalnie mnie ponerwować dzisiaj. Nie stresujmy. Marcelki. Nie wiem, czy ma Marcelka na imię, no tak bym wnioskowała po niku. Wynik dostałam w kwietniu, ale tak się bałam, żeby w ogóle się umówić. Agnieszka! Agnieszka! No teraz to bym cię powinna okrzanić, jak Bóg mi świadkiem. Dziewczyno, no ty dostałaś wynik w kwietniu, to powinnaś była od razu iść. Aga, wyloguj się, bo cię zaraz zbanuję tutaj. No wiesz, to ja tu trąbię wszystkim, żeby się badać, a ty w kwietniu dostałaś wynik, było coś niepokojącego i nie poszłaś,
I ty pomyślałaś, że teraz w tym wrześniu co będzie? Nie będzie niepokojący? No tu publiczny opierdziel będzie teraz. Tak nie robimy. Nie, jest myrcelka, jest myrcelka. Widzicie się, bo każdy ma głupawkę. No nie wiem, ja mam taką podrzemkową chyba bardziej. I teraz... Agato, żeś mnie teraz znerwowała. Tym bardziej, że... A co, no i cóż z tego? To jest ktoś inny, a nie ty. I cóż z tego? Tu chodzi o twoje życie i ty... Jo, no normalnie. Teraz się zdenerwowałam. Już bez życia. Ola, pięknie powiedziane. Dziewczyny, trzeba się badać. Dobra. Zobaczcie, mamy oklejone jedną część. W sumie, żeście mi teraz dały do myślenia, Ania z Olą, ale ja bym się bała potem z tymi dziureczkami robić. Myślę, że to tam nie jest żadne jakieś usprawiedliwienie. Słuchajcie, ale żem się machnęła z tym cięciem, ale mam nadzieję, że dam radę teraz to jakoś tutaj, bo wiecie, ja miałam ten paseczek jeden, ten przedarty w środku, to były te kwiaty, tak ładnie wydarte, a tutaj teraz to mam krótsze, więc będę łączyć to takim paseczkiem. No trudno, dam sobie go do tyłu i już. To był mój błąd. A wy sobie możecie zrobić tak, jak robię tutaj, jak robiłam te. Zobaczcie, to jest ten tył, mamy go tutaj na 15 cm, więc ja sobie tutaj ciachnęłam na 7,5, czyli w połóweczce, nie? Tak? Może ja sobie... A nie, dobra, to mam Danuszka, no nerwuje mnie to, wiecie, chyba, że ja bym... Nic z tym nie zrobię już. Nic z tym nie zrobię, jakbym się pomyliła. No, tu mam fajnie to, a tam... Nie, tam... I teraz będę kleić jedną tutaj. Drugą sobie damy tutaj. A w tej tu przestrzeni ja to mam do, tak wiecie, żeby sobie wydrzeć. Czemu by nie takim cienkim paseczkiem sobie zrobić wydzieranie, nie? A co? Zaraz zobaczymy, nie musi być taki. Ja to mam taki szeroki, a tu może być też taki krótszy. Zdradzę wam prawdziwe imię. Mirela. O, Mirelka. Znam jedną fajną Mirelkę. Znam tylko jedną Mirelę i jest super dziewczyna, więc też na pewno jest super. I teraz zobaczcie, ten wzór, który zostawiam, on jakby, żeby nie robił takich, widzicie, zdzierów białych, to chociaż jak ktoś by chciał, to może ten paseczek tu przykleić i nie podpadnie, bo one się tak ze sobą, ale ja chciałam te kwiatuszki tutaj i w ten sposób z dwóch arkuszy, zobaczcie, mamy całą stronę zrobioną. Tylko musimy drzeć w dół, czyli tu sobie nadzieram i to, co chcę, żeby zostało, muszę bardziej ciągnąć w górę, a ten paseczek w dół. I wtedy to białe takie zostaje z tyłu, nie? Po tej lewej stronie. Mirella. O, czekajcie, bo tu dziewczyny dużo pisałem. Można najpierw przykleić jedną stronę. Dobra, Aniu, ja sobie no, już i tak nie robiłam tego. Zagiąć to na brzegi z drugiej strony i zrobić znowu dziurki. Tak, ale potem jeszcze musimy okleić od środka. O to mi chodziło, że potem jeszcze tu przychodzi warstwa, tak jak tutaj papieru. No i w tym momencie albo nie będę ją robiła od krawędzi, czyli musiałabym ją przesunąć tak, żeby już tutaj znowu tych dziurek po raz kolejny nie tachać. Wiesz, o co chodzi? No albo przyłożyć i znowu nacinać. O to mi chodziło. To ja już wiem, że tak bym to zrobiła, tylko... O, dobra. Tylko tu mi teraz bardziej szło już o to, że tam by była kolejna warstwa znowu do nacinania dziurek. O to szło mi bardziej. Mąż dziocha, o co mi chodzi? Dobra, jedziemy. Ale spoko, jak ktoś ma chęć sobie w ten sposób robić, śmiało. Nie krępujta się. Tylko sobie trzeba tutaj krawędzi tak ładnie jeszcze tym klejem przejechać, żeby nam się potem nie rozwarstwiała ta glimata.
Ja wiem, że to by trzeba było przykleić od zewnątrz, zrobić dziureczki i potem dopiero te płatki zaginać, ale znowu jakbyśmy oklejali to wnętrze, to znów tam by to przyszło na te dziurki, no albo bym te dziurki ominęła. Więc wtedy mi papier starczy. Dobra. Czekajcie, bo Dorotka coś pisała, a mi tu teraz tak przeskoczyły komentarze. To pewnie jakieś, no właśnie. Wszyscy trzymają mocno kciuki. Tu było. Tu się zdenerwowałam na Agnieszkę. Też jestem cykor, tak, ale słuchajcie, to, że jesteście cykorami, to nie zmieni postaci rzeczy. Wiecie, ja się zawsze złoszczę na taką właśnie gadkę, bo no, ja uważam, że nie ma osoby, która by się nie bała tego, co będzie i wiecie, jakichś wyników. No ale przecież my tym, że się boimy i nie pójdziemy, to nie sprawimy, że to zniknie, bo to dalej będzie. A najgorsze jest to, że będzie tylko czas działał na naszą niekorzyść i to, że nic nie robimy, że już gdzieś tam Agnieszka od kwietnia powinna była działać. Ponieważ jest wrzesień i dalej jest ta sama sytuacja. Ta sytuacja się nie zmieni, słuchajcie. Ona może tylko pogorszyć to, bo od kwietnia można było działać, a tak będzie się działać dopiero od. Zaraz będzie październik. Dobra. A tu wydzierana to będzie środek. Tak. Wydzieranka z środka. Czekajcie, bo ja też muszę tutaj uciec, bo mi coś... Też będziemy zapłatę od Mirelki trzymać mocno kciuki. Tak, no wiecie, ja tu teraz tak krzyczę, tak udaję trochę, że krzyczę, ale w sumie krzyczę, bo naprawdę to życie mamy jedno, słuchajcie, i nikt nam go nigdy nie odda, więc ja też się boję, bo ja akurat takie smutne tematy poruszamy, no ale wiecie, no akurat to nie jest nic, to jest ludzkie, jak to się mówi. Ja w mojej rodzinie mam mega obciążenia, słuchajcie, nowotworowe, bo praktycznie wszyscy w mojej rodzinie zmarli na nowotwory. I wiecie, ja też się bardzo boję, no oczywiście znowu sobie nie zakręciłam kleju, ja też bardzo się boję przed każdymi jakimiś tam, wiecie, badaniami czy czymś, bo ja mam mega obciążenie. No ale właśnie dlatego, że mam, to się badam. Nie dlatego, przede wszystkim dlatego, żeby reagować w miarę szybko, gdyby coś się działo. Więc będę was kontrolować, dziewczyny. Ostatnio byłam też właśnie na mammografii. Był mammobus we wsi. Kochani, jak tu macie jakieś pytania związane z pracą, to wołajcie śmiało, bo ja tak, wiecie, dziubię sobie i teraz tutaj zrobimy taki, albo nie, tu miałam zrobić ten dłuższy paseczek. Nie, a dobra, zrobimy ten cienki. Korona z głowy nie spadnie. To może na ten tył też zrobimy taki cienki. Zostanie jeszcze, można będzie sobie coś zrobić. Profilaktyka jest ważna. Słuchajcie, wszędzie o tym mówią. A jeszcze jak macie dzieci, córeczki, synów, to też musicie dawać przykład tym, że ja też zrobiłam tak samo źle. Oksana jesteś dobrym uczniem. Optymista. Do Mirelki, Agnieszki dużo pozytywów. O niczym innym ostatnio nie myślałam, wkręciło mi się. No to musisz trochę się odstresować, Agnieszka, zrobić coś dla siebie miłego. A ta wydzierana będzie środek, tak. Tę Mirelę znają przynajmniej ze słyszenia pewnie wszyscy. Tą Mirelę? Znaczy ja znam Mirelkę z Zielonych Kotów. Chyba
chyba znam jakąś jeszcze. Słuchajcie, ale teraz będzie, jak jeszcze znam jakąś i zapomniałam. I zaś jedziemy, słuchajcie, zaś musimy tutaj sobie wyciąć te kwadracinki. To jest trochę czasochłonne zrobienie tej układeczki, a potem to wiecie z kubki. Teraz może ja sobie pojadę od razu tu. Jakoś wiecie, mnie się nie śpieszy, nie? Bo jak pomyślę, że tam czeka na mnie to pakowanie. Chyba, że jeszcze jest jakaś Mirelka, a ja tak wiecie, a potem ktoś powie, no przecież Mirela ta i ta. No tak. Jak się tak wiele przywija ciągle osób, to człowiek potem taki ja się już usprawiedliwiam, nie? Ja już działam tak, wiecie, do przodu. Że jakby coś to... A co szykujecie na Dzień Chłopaka? Słuchajcie, mówcie, piszcie. Jestem ciekawa, bo dzisiaj nagrałam, pamiętajcie o kciukach. O, moja tutaj nadzorczyni. Pamiętajcie o kciukach. A rozumiem. Czekajcie, bo Ania coś pisała. Jaką mam działka? Okej. Amanda, Amendy. Aha, właśnie, Amendy to? Jestem Bond, James Bond, Magda. Trafiłabym, ja kupiła jakąś ośmiornicę w Akrzonie. Jak się spodoba, nazwała ją Amanda. Cześć Justynka. Powiedziała, że nie ma miejsca. Amanda, ładne imię. Chciałaby się tak nazywać. No tak, ładne imię. Takie bardziej zagramaniczne trochę. Cześć Kasiu, dobry wieczór. Mandy, czyżby Michalina? Nie, Magda. Madzia, nie? No. Ja tak niektórych, wiecie, potem bardziej mam rozszyfrowanych, bo czasem się trafiły te osoby, że tam coś wygrały. Wiecie, ja tam pewne tajemną wiedzę posiadam, bo potem podają adresy i nawet wiem adresy, słuchajcie, więc wiecie. No i imiona i nazwiska, nie? Bo nie każdy podaje, co jest zrozumiałe, słuchajcie, bo wiele osób po prostu nie chce być gdzieś tam takiej anonimowości. Dzisiaj potrzeba chyba każdemu, nie? W tym czasie. Więc jak najbardziej to rozumiem, ale tak jak mówię, ja potem tę wiedzę tajemną, wiecie, mam, bo jak wysyłam paczuszki, no to już się okazuje, że Mandy to jest Madzia, Mieszka, Fajnie sobie wygładzamy krawędzie. No i to też, co jest fajne, słuchajcie, ważne o tym, żeby tutaj klejem sobie troszeczkę po tych krawędziach też przejechać, żeby nam się to potem nie rozdwajało. Można też później, albo wcześniej, najpierw pilniczkiem. Ja mam akurat fajnie to wyrównane, a tym pilniczkiem mogłabym, lepiej jak to wyschnie, wiecie, jak jest suche, bo jak jest mokre, to może się zdzierać. To pilniczkiem potem pod kątem sobie wyfilować i takie ładne białe brzegi się zrobią, ale to potem, jak już to będzie suche. No najlepszym wyjściem byłoby teraz to położyć pod jakieś obciążenie. O, jak mam książki. Dobra, taki stos książek. Słuchajcie, zobaczcie, oprócz przyjemności czytania jeszcze możemy sobie... Ja mam oboje rodziców chorych na raka i powiem szczerze, że nie wyobrażam sobie życia, mieszkam 300 km. Słuchajcie, pozytywnie myślimy. Czekaj, ależ przeskoczyłam. Tą z zielonych kotów. No właśnie, Magda, ale fajne imiona wymyślę, co następne to lepsze. Chciałabym tak nazywać. Ja dziś tylko wycinam elementy pod kołderką, bo siedzieć nie dam rady. Pewnie, Ewuniu, zdrowie najważniejsze. Jak się nachylam, to uciekam z kadru. Ważne, żeby się wykurować. Asia, robiłaś mi zaproszenia na ślub, choć ja wtedy jeszcze nie wiedziałam, co to scrapbooking. Ja już mam po robocie, słuchajcie, ale nie, bo ja robiłam mnóstwo tutaj zaproszeń, więc obym tu teraz się, nie wiem co to, jak mnie zatkało, aż mnie teraz zamuliło. A to teraz powiedz, interesujesz się, tak, że tak powiem, skrap, zaraził cię skrap? Odkryłaś skrapowanie, skrapujesz, czy... No pewnie tak, skoro tu jest. A mnie zatkało, słuchaj. Co to za Mirela? Aha, tu mamy te dwie połóweczki.
I tak. Aha, ja obciążyłam. Dobra, dałam pod obciążenie, więc teraz jedziemy tutaj znowu. Ale żeś mnie teraz zamurowała, po prostu. Może dla kota mi imię wymyślicie. Jest malutki kocurek. Pierwszy raz mam pustkę w głowie. O, wymyślamy imię dla kota od Magdy. Ja dla męża nic, ale udarzy mi się dla chłopców w szkole córki. Kocurek, pazurek. Mi się podoba Aleksandra, ale jestem Agnieszka, Anna, Apolonia. O, Apolonia ma imieniny w dniu moich urodzin 9 lutego. Jest Apolonii i Cyryla. Jak pan Pazur. Drapie i gryzie. O, widzicie. Dzień chłopaka jest chyba ostatniego września. Bo się popłaczą. Łapka już jest. O. Nie wiem, czy chodzi o operację, to naprawdę nie ma się czego bać. Lepiej szybko. No właśnie, dziewczyny tu też doświadczone są, więc mężczyźni mają dzień chłopaka, dzień mężczyzny. Ja nie obchodzę żadnego dnia mężczyzny. Jest dzień chłopaka, słuchajcie, koniec września i to jest jedyne święto. Koniec, nie ma. Ja nic nie wiem, kiedy jest dzień mężczyzny. W moim kalendarzu nie ma takiego. No tak, mężczyźni to duże dzieci, tylko zabawki coraz droższe. Dobre. Mój już piszczy, że nowa wersja jego symulatora się pojawi wkrótce. O, widzisz, z jej kowic. Byłam na warsztatach z tobą z Lyskoru. No. A tu? Na głównej? To jesteś ty z głównej? Kombinowała. A mi się tutaj proszę przedstawiać zaraz, gdzie adres, wymiary, wszystkie i ten, bo ja już się nie skupię na robocie teraz. Tak, wyskowe robiliśmy. No, ale tam to wiecie, tutaj ta pani radna nasza, Karina, to ona tam album chciała, a to wiecie, to tak, jak ktoś nie robił wcześniej, to jest trudno. Ja bym na przykład wolała jakieś tam kartki porobić, albo chociaż też coś tam robiliśmy kartkowego. Ja już teraz nie pamiętam, ale to chyba z tego Lyskoru to był taki album. Ja tam już miałam wszystko podocinane, więc to no tak, taki zapyl tam był. Tam było mnóstwo osób, które w ogóle nie miały nic wspólnego jeszcze nigdy z takim scrapbookingiem, więc wiecie jak to jest potem, nie? Bardzo dużo osób, każdy tam gdzieś coś woła, wiadomo, pokazać. Znaczy to nie jest złe, żeby nie było, tylko ciężko potem tak wyciągnąć z tego tak na maksa, nie? To sobie słuchajcie, oklejmy fajnie. W głowie mi zawróciła i... A z poprzecznej, to ty jesteś tam obok moich friendów, naszych przyjaciół. Hensle mieszkają na poprzecznej. Jeszcze krzywo przetnę papier. Na szczęście będzie zaklejane. Dobra. Aha, nie, jeszcze będziemy nacinali, to jeszcze sobie to zostawię. Tu sobie to ładnie dociśniemy. Mirelko normalnie wkręciła jak... Normalnie... Zrobię tu z tego cienkiego, a why not? Zobaczymy jak to wyjdzie. Ja, czekajcie, za dużo kleju używałam. Mirela. A nie chodzisz do ciebie do kościoła. Chyba, że to nie ta Mirela. No nie zawsze, ale czasami widzę. Po prostu. Ja mojemu chłopie kupię albo yerbę, albo miód, bo nic innego nie chcę. Dawno kupowałam mu. Jezu, ja przeczytałam czopki na Madzie. Przeczytałam, że kupowałaś mu czopki. Bo ja tak, wiecie, do przodu już widzę, nie? Jakie czopki? No chociaż po śląsku czapka to mówimy czopka, nie? Ale nie wiem, czy kupowałam czopki. Chyba są tak chyba był. Portfel, pierdoły. No ja też właśnie,
kupić puchatek. A mój to taki jest, wiecie, on nic nie używa w ogóle, myje się białym jeleniem, gębę ma ładniejszą niż, kurczę, wszystkie baby po tym, mówię, nie lubię określenia baby, ale tak to mówię w przenośni, znaczy w przenośni, tak wiecie, bardziej po śląsku się, niż kobiety po spa i innych zabiegach. On nie używa żadnych, wiecie, tam takich kosmetyków, jakichś, nie wiem, perfumów. On biały jeleń, to jest wszystko. Nawet tyś jest jeleń. Ja nie umiem ci nic kupić. Perfumów nie lubi, tylko dezodoranty pod pachę w kulce. I mówię, byś coś więcej, to bym nie miała problemu. Nic. Po prostu, mówię, ileż można bony kupować. Mój chłop jest problematyczny pod tym kątem, słuchajcie. Ja mam mega problem z nim, mnie to denerwuje. Mówię, wszystkie dziewczyny się mają dobrze, mają co kupić, tu kosmetyk jakiś, tu coś, a ty gdzieś taki wieśmak i nic nie chcesz. I tak to mam, słuchajcie, 3 światy z tym moim chłopem. Przepraszam za małą prywatę. Nie do Szczerbic. Chyba, że... No i ale tak mi się wydaje, że widziałam kiedyś, jeżeli myślę o tej samej osobie. W moim otoczeniu, ale w sumie tylko jedna osoba mi klej rozlewała. Tak chyba się nie mylę. W moim otoczeniu zwierzaki mają ludzkie imiona, koleżanki pies to Romek, a druga Sunia to Marysia. No a ja mam Mietka. Mój chłop ma mnie... Skarbu nie znajdzie, czekajcie. Zmykam, bo piesio domaga się siku. Miłego wieczoru, dziękuję. Mój mąż tak się zapytam, co chce, to mówi, że święty spokój, to ja wolę nie pytać, nie? Ja właśnie dlatego wolę nie pytać. Ale powiem wam, że dla mnie to jest naprawdę, już powolutku kończymy to oklejenie, dla mnie to jest trochę taka męczarnia, to kombinowanie, a już uciekam z kadru. Ostatnie wycinanie kółeczek i jedziemy, słuchajcie, z mocowaniem. Dla mnie akurat osobiście to jest, jak zbliżają się święta, urodziny, to ja jestem już cała chora i nerwowa, bo po prostu mojemu mężowi prezent kupić to jest, słuchajcie. I jeden prezent, którego, czy nie, no nie mogę powiedzieć, z którego był zadowolony, bo wiecie, on tam się zawsze cieszy i w ogóle, ale jeden, który tak byłam z siebie zadowolona, a też z niego skorzystałam, to był prezent, słuchajcie, na jego 50, na Abrahama jego w zeszłym roku, ale połączyłam to poniekąd też z naszą rocznicą ślubu, no bo to był taki dosyć kosztowny prezent, więc stwierdziłam, że nie będę go rozpuszczać za bardzo. Zostanie na 2 okazje od razu. W sumie taki, potem się okazało, że to mógł być nawet jeszcze prezent świąteczny, bo kto wie, kto jest wtajemniczony, kto pamięta, to wie, o co chodzi. A mianowicie, słuchajcie, zaprosiłam go na kolację do Botiliery w Krakowie. To była wtedy knajpka, restauracja, knajpka to brzydkie słowo, restauracja z gwiazdką Michelin. No i to tam, wiecie, no, nie było to jakieś tam super tanie i myślę sobie, dobra, to może to na urodziny i może to od razu na rocznicę ślubu się wybierzemy. No i tak, wiecie, byłam nastawiona na to, nie? A potem się okazało, że ja czatowałam tam żeby złapać ten termin, wiecie, który mi odpowiadał najbardziej, to był 5 sierpień, akurat to była sobota. I słuchajcie, zanim ktoś tej historii nie zna, zanim jeszcze doszło do tego 5 sierpnia, to okazało się w międzyczasie, że Botiliera otrzymała 2. gwiazdkę. A co za tym idzie? Ceny, słuchajcie, poszły tak do góry, że jak sobie to jeszcze na samo wspomnienie, to aż mnie trzepie. Ale przyznam się wam szczerze, że nie żałuję ani złotówki. Odkładałam dosyć sporo, bo to tak wiecie, z jakichś zaskórniaczków, jak tam coś, tu kartka, tam coś, tam jakiś album sprzedałam czy coś, to było przeznaczone właśnie, mówię, odłożę na ten nasz wypad. Ale gdybym miała jeszcze możliwość, opcję, bo tam te menu chyba już teraz też się zmieniło, mi się wydaje, bo mamy teraz, czekajcie,
w przyszłym roku, no za 2 lata 20, to może się... Gdybym tylko miała jeszcze okazję, możliwość, nie zawahałabym się ani na moment. Było warto na maksa. Dobra, słuchajcie. W wielkich bojach jeszcze się tu okazało, że tak tylko się dziabnęłam. Mamy tu tył. Tak. Pamiętamy, że możemy sobie też to na przykład gestem fajnie jeszcze dookoła przybielić. Już czytam, przepraszam Was, bo się zagapiłam. Mój kot Stefan. Także nam chłopaki. Kiedyś robiłam w pracy, bo pracowałam w farmacji. No, widzisz, czułam ten klimat. Ja zrobiłam dla męża skarbonkę. O, proszę. A w ogóle cześć Anetka, nie widziałam, że jesteś. Czyli to trendy. Moja psinka to Majeczka. O, my robimy prezenty w formie wyjść. Tak, Aniu, i to jest właśnie już chyba ten etap naszego małżeństwa, gdzie to są najlepsze prezenty, bo naprawdę mi jest ciężko w ogóle coś... A to jest ten przód. Cokolwiek wymyślić, tym bardziej, że mój mąż to jest taki prosty synek. On tam, wiecie, on nie lubi takich tam kosmetyczków, jakichś pierdółków. On woli faktycznie gdzieś wyjść i też spędzimy trochę czasu razem, nie? Tak byśmy się nie widzieli w ogóle. No dlatego ja właśnie na święta w ubiegłym roku mówię, że nic, nie robimy sobie prezentów, po prostu się wybierzemy gdzieś na weekend razem odpocząć. Cześć Kasiu, dzień objazdowy. Dzień objazdowy ma Kasia, mieliśmy Sonię, a mama mówiła do niej Sonelka. Gorzej jak mąż nie kupi nikomu prezentu, bo powie, że przecież musi zbierać do skarbonki. No, taka opcja też istnieje. Fajne imię Stefan, no. Świetne. Moje koty mają imiona z serialu Gra o Tron. Kaldrogo. O, do mnie to skomplikowany język. No z Grenlandii, dobry wieczór. O, to mój piękny Nick przyszedł. Dzień dobry, dzień dobry. Ja mam kotkę Franię, tchórzotkę oraz kusię, a ten maluch Igorek. Co nowe? Inaczej na co dzień, a inaczej na wyjeździe. No pewnie, że tak. Odpoczniemy też, wiesz, tak się pobędziemy ze sobą. Bo w domu, wiesz, mimo że jesteśmy razem jakby cały czas praktycznie, to ja pracuję swoje, zapracowana, on ma swoje. Czekajcie, składamy sobie to. Potem jak już ten kalendarzek sobie zrobimy, możemy go po prostu pod obciążenie sobie go włożyć. I teraz zobaczcie, tu mamy ten nasz przód, sprawdzamy sobie jeszcze, że mamy przód, sprawdzamy sobie, że tutaj nam wszystko dobrze siedzi. I to, co teraz musimy zrobić, zobaczcie, to tę tylnią okładkę odwrócić sobie na przednią. Widzicie to? I tutaj teraz tu razem te dziureczki połączyć. Czyli zobaczcie, bierzecie tę tylnią i przekręcacie ją w ten sposób. Czyli tu widzicie, że macie te kropeczki. Ja tu mam tę szeroką, bo tu sobie ucięłam dobrze, ale tutaj jest cieniutka, też fajnie wygląda. Czyli tu mamy kropeczki i teraz to musimy fajnie tu. O, zresztą jak to nałożymy, będzie ok. Mi się coś te kartoczki nie... O, teraz. Czekajcie, tu położę może telefon, żeby to, bo jakbym dała na kraj stołu, żebyście widzieli to. I mamy tym tyłem odwrócone te nasze notesiki. Bierzemy sprężynki. Teraz jak zawsze jak robi się, czy nawet jak macie przecież te bindownice, to też trzeba odwrócić tył, nie? Okładkę tylnią na przednią. I słuchajcie, tu tymi dupeczkami takimi nakładamy sobie do tych dziureczek. Musimy to złapać wszystko razem ze sobą. Zobaczcie. Pamiętajcie, że to jest tył, czyli jak tu sobie patrzycie, to na tą przednią klapkę, na tę przednią stronę klapnęliśmy sobie tę tylnią i nałożyliśmy jedne i nakładamy drugi drucik, czyli nie tymi szerokimi, oczywiście tylko tymi cienkimi. No samo przed się mówi, że tego grubego tutaj nie wsuniemy, więc tu łapiemy wszystkie te części.
Zobaczcie. I mamy ładnie nałożone. Można sobie złapać i sprawdzić, czy wszystko aby dobrze. Widzicie, tu sobie nie przełożyło mi się, więc jeszcze to mogę naprawić. Czekajcie, muszę to nałożyć. O, jest w porządku. W ten sposób sobie sprawdzać. Jakby coś wypadło, znaczy, że jest nienałożone, ale jak to się tam dobrze przymocuje, to nie powinno być z tym problemu. Macie wszyscy? Mój mąż uwielbia robić prezenty. Dzisiaj kurier przyniósł Big Shot Plus. O, podam adres mój podać może. Bazyl i Melisa, 2 ziółka. Pozdrawiam sobie, mam nadzieję, że widzimy się jutro. Tak, jutro się widzimy na zamkniętej grupie już. Ja mam podobnie z moim, też ciężko coś wybrać, ale teraz zapraszam go do jakiejś dobrej restauracji na smaczne jedzonko. Brzuszio pełny, mój zadowolony. No właśnie, mój mąż uwielbia robić prezenty. Chyba kocha, tak. No raczej tak. A przed nią nie włożyłaś odwrotnie? Nie. Ale jak przed nią? Aniu, mnie teraz zestresowała. Nie, jest dobrze. Tu się nie da inaczej włożyć chyba tych. Moja koleżanka Mirela miała koty, Goplana i Milka niedawno. Jedna odeszła, więc przygarnęła budynek. Mamy to tak nałożone i teraz jak to wiecie, cofniecie sobie, to tutaj się oprą te... Widzicie to? Jakbyśmy tutaj też cofnęli, to na tej tylnej nam się opierają te, czyli nie dają nam przejść z powrotem. I zobaczcie, teraz musimy powolutku, przy takich mniejszych, jak to jest takie malutkie, w sensie, wiecie, nie mamy tak, chociaż też nie uważam, żeby to było jakoś bardzo mocno różniło się. Chodzi mi o to, że jak mamy przez całość podziurkowane, że no, trzeba się bardziej skupić na tym. Tu mamy takie króciutkie te i sprężynki, i no wiecie, o co mi chodzi. Nie mamy tego tak bardzo rozpiętrzone. I teraz ja sobie to fajnie wyrównuję, tak, że mi siadło to i powolutku teraz, ale bardzo delikatnie zaginam sobie te sprężynki do siebie. Nie tak brutalnie, żeby one tak, wiecie, tak w miarę na okrągło się tu pozamykały. Czyli żeby się nie zrobiły takie kanciki. Nawet jak się zrobią, to słuchajcie, to też nie jest jakiś wielki dramat. A na wierzchu ma być... Nic, Aniu, jest w porządku wszystko. Gospel. O, fajne imię Gospel. Ania teraz zestresowała. No dobrze jest. Jest wszystko w porządku. I znowu sobie tutaj wyrównujemy. I delikatnie, słuchajcie, ale bardzo delikatnie. Nie robimy tego tak mocno, bo wtedy może się nam zrobić taki dziób, taki kant. A tak jak sobie tak powoluteńku zaginam to tak delikatnie jedna do drugiej. Oczywiście, słuchajcie, co sprzęt? To sprzęt, wiadomo, że jest łatwiej, ale z drugiej strony nie ma rzeczy niemożliwych, ręcznie też da radę to zrobić. Zobaczcie, jak ładnie się to zamknęło. Coś pomieszałam, po prostu będę mieć inaczej. Nie, Aniu, zobacz, ja zaraz to jeszcze raz pokażę. Możesz sobie odgiąć na spokojnie i jeszcze raz. Teraz sobie odginamy je. I mamy ładnie tu z tej strony, zobaczcie. Teraz Ania mnie zdenerwowała, teraz tak to otwieram z niepewnością. I tutaj to teraz siadło. Tutaj może, o, czekajcie, nie dogięłam dobrze. Jeszcze sobie to muszę dogiąć mocniej. Widzicie, bo mi tu kartka wyszła. Dobra, ja już tą jedną na straty spiszę. No, widzicie? Trzeba docisnąć mocniej. Ja sobie nie docisnęłam i mi to trochę wylazło. Nie zwróciłam uwagi, że żeby jednak to tutaj się zakleszczyło. Bo potem te karteczki mogą nam uciec, tak jak właśnie mi się to stało. No to tam jedna uciekła, to nic nie szkodzi. Jakbym się uparła, to bym ją tam włożyła, ale... Jeszcze raz, zobaczcie. Mamy ten nasz gotowy kalendarz i tylną okładkę przekładamy sobie na przednią. I jak mamy to tak przełożone,
to nakładamy te dzióbki tutaj, tymi dzióbeczkami, które są, wkładamy do tych dziurek, zaciskamy i w ten sposób cały nasz kalendarzyk się trzyma. Jest gitarka. Tutaj tylko trzeba, żeby, wiecie, się to dopięło. Jak potem sobie obrócicie te sprężynki, to one się, widzicie, tutaj zatrzymują na tych dziurkach. Te które mają ten zamknięty, taki prostokątny, to one wchodzą na te dziurki. I już mamy gitarkę. Jest. Super. Ktoś przyjechał. Mam nadzieję, że nie będzie hałasu. Z góry przepraszam, jak będzie hałas. Dobra. Słuchajcie, mamy to. Nie dzwonił. Nie, nie dzwonił. No, możemy przejść do ozdabiania. Słuchajcie, sobie to troszeczkę uprzątnę. Nożyczki mam tu kawałek tekturki jeszcze z wczoraj. To sobie już wyrzucę. Aczkolwiek zobaczcie, tutaj jeszcze można by te kwiatki wyciąć, więc to też nie jest tak, na przykład jak jakieś kwiaty się odstaną, to można je fajnie wykorzystać. Tu mamy folikę, to jest z tego, tutaj kwiatuszki i to już teraz sama przyjemność. Ja już sobie zamykam klej. Także na spokojnie, kochani, po prostu zawsze. I to nawet jak ma się te maszyny do... ale się tak ulinęłam. Typu, no wiecie, te cutery, te cincze i te wszystkie inne. Bierzemy raz. Dwa. To sobie odkładam to, z czego nie będę korzystać. Dobra. To dzięki... Zawsze tą okładeczkę przekręcamy naprzód, tyłem naprzód i sobie ściskamy. Dobra, słuchajcie, mamy to zrobione. Ta najgorsza robota, taka wiecie, babraniowa, za nami. Możemy sobie na spokojnie podekorować. Jeszcze sięgnę, bo mi przedtem sfrunęła kartka na samym początku, czy nie kartka, tylko kalka. A teraz mi się może przydać. To co, jakie to będzie miał ten kociak, to imię. I ja sobie teraz, słuchajcie, kaleczkę rozrywam. Troszkę pod sosem. Z jednej i z drugiej strony. O, zawsze popsuję. Oczywiście popsuję, wiecie, nigdy mi nie wyjdzie tak jak chcę, ale już się tu prawie że udało. Myślę sobie, że ja najpierw zacznę właśnie od ułożenia sobie kalki. Zrobię takie z niej dodatki. Sprawdź sobie, Aniu, czy wszystko groi, czy kochani piszecie, czy mi się komentarze nie pojawiają, czy wszyscy umilkli. I teraz jedziemy sobie w górę. I tak bym chciała właśnie z tych moich elementów kalkowych wyznaczyć sobie ten mój, wiecie, tą stronę, w którą będę działała. Ja jednak może w tych śmieciach zanurkuję. Słuchajcie, jestem w śmieciach. Ja zawsze tam, słuchajcie, podrzucam. Ale w moim koszu są tylko papiery, więc odzyskam sobie jeszcze tutaj te końcówki. I możemy jeszcze tutaj z tego wydziergać sobie coś, żeby to tam fajnie wyglądało. Do takiego szpicorka. O. I to też tu będzie jedna z dekoracji. W ten sposób można sobie... Może tak? Temat imion się wyczerpał. No, pytam właśnie w końcu, czy wybrała któreś. Ja nic nie piszę, tylko oglądam. Dobra, słuchajcie. I jedziemy sobie. I możemy zrobić to ciut wyżej, to może niżej, albo na odwrót. Chociaż nie, bo nie chcę, żeby ta kaleczka jakoś zbytnio wychodziła. To jest taki tylko... no wiecie, nie? Wy wiecie zawsze. O, tak sobie. O, ładnie tak. Chociaż jak to daje pod spód, to taki ma lepszy efekt ta moja kaleczka z tym. I z tego sobie chcę po prostu wyciągnąć tą główny ten mój kierunek działania. Tutaj to samo. I idziemy do szczytna.
tak się nam zdziadziła ta pogoda. Słuchajcie, ja naprawdę mam nadzieję, że na tym pogrzebie jutro nie będzie padać, bo ja zawsze się boję tego, że ja potem się pochoruję, bo u mnie tak to jest. Żebyśmy tą, bo tu tak mi się bardziej zrobiło na płasko. I to zrobili w tę stronę. No. I tu będzie ładnie wystawać, a tutaj ta będzie tak do szpikuska na dół. I już pięknie. O, superowo, słuchajcie. Jak już sobie to tak ułożyłam w tym miejscu, to myślę, że to jest dobry moment, żeby jedną przesuniemy trochę tu, drugą trochę tu. Wiecie co? Ja to zrobię tak, jak miałam na tym oryginale, bo mi się tam podoba, że ta moja akwarelowa, ten zestaw akwarelowy się tak... Dobra. Już tu sobie to przytrzymam klejem troszeczkę, bo jak zacznę teraz te warstwy układać, to tu wszystko fajnie pójdzie ze sobą już w parze. A tu kaleczka bardziej w tę stronę. I tu. Dobra. Maciusia. Czekajcie, już teraz cofam. I udało się. Co się udało? Temat imion się wyczerpał. Ja nic nie piszę, tylko oglądam. A co tam się edycja? A, Edytka, dziękuję za naklejkę. A to, co się udało tym blikiem? Bo słyszałam, że właśnie już blikiem można. Taka radość. No właśnie, jak go nazwiemy, tego kota? Maciuś. Polecam nazwać go Mietek albo Zdzichu. Tak, my mamy Mietka. Cześć, Małgosiu. No właśnie, to chyba tak. Może jak z Dobranocki Filemon albo Bonifacy. O, nie? Mietek, Asia ma umiecia. No jest taki urwis, słuchajcie. U nas Lucek. O, Lucek. Słuchajcie, nasz Faroż ma Lucka. W sensie psa, ale taki wiecie. A ja tego wtedy zapytał księdza, mówię, a my mamy Lucka. A ja mówię do księdza, a tego Lucek to jest od Lucjana czy od Lucyfera? Ma psa. W sumie nie wiem, co mi odpowiedział. Właśnie chyba tak. Dobra, tu się pytałam. Można... Aha, to dobra. Zdzicha miałam kiedyś. Mieciuś, o, no. No to Asia ma, ty jeszcze nie. O właśnie. I już pies Mietek jest, to może być kot Mietek. Koleżanka miała takiego rudego zdzicha, a to może i odgapie. Nie jest Gacuś. O, też fajnie. Kalendarz ręcznie zbindowałam. O, super. W nagrodę parę zapakowy kominek od ciebie. A to musisz zasłużyć na niego, Edyta? Czy tak śmierdzi, że twój ci pozwala go zapalić tylko przy wyjątkowych okazjach? Także mamy tu dwie strony, słuchajcie, i teraz sobie układamy. I ja jak, no wiecie, mi nie jest łatwiej, bo ja już mam teraz ten wzór, ale jak zaczynałam to robić, tak właśnie sobie to jakby wyobraziłam, że zacznę od tych większych elementów, które będą się układały mi tak od góry, bo chciałam, żeby to poszło, taki miałam zamysł, żeby umieścić wszystkie te atrybuty, które kojarzą mi się właśnie z naszym scrapem, żeby one się znalazły na tej okładeczce, choć były tu jeszcze, by mogły być takie rzeczy, których tu akurat nie ma, no ale mniejsza z tym. I tu mam, zobaczcie, planerek i tak sobie jechałam w dół i starałam się to układać od takich, nawet może nie największych, ale tak, żeby to wszystko ze sobą też fajnie grało. Przyznaję, że ten tamborek wskoczył prawie na samym końcu. On nie był tu od początku. U mnie, słuchajcie, ten proces właśnie robienia kompozycji, układania jest taki dosyć długi. Ciągle coś zmieniam, poprawiam. No na pewno nie jest to tak, wiecie, że ja wsuwam, jest już wszystko picuś glancuś, nie? Te guziczki, słuchajcie, te guziczki to dokładałam tutaj masakrycznie, co chwilę coś zmieniałam, gdzieś indziej ich przykładałam, więc tutaj ten słoiczek, żeby był taki bardziej widoczny, żeby troszeczkę nam na te farbki zachodził. Możemy dać to trochę niżej, żeby to wszystko ładnie było widoczne. A w ogóle ten słoik, jestem oczarowana nim, tym słoiczkiem właśnie z tymi guziczkami. Aż tak nie śmierdzi, może wracam z delegacji. A, jaki kolor kota. Dobra, tutaj ciach.
Na razie tak co zostaniemy z tym. Kochani, pamiętajcie o kciuczkach, jak macie chęć i wolną rękę, to proszę tam kliknąć. I teraz zobaczcie, tutaj pod wszystkie te, może nie tyle rzeczy, które chciałabym zasłonić, no ale ja uwielbiam kwiaty, więc u mnie tych kwiatów nie może zabraknąć. To sobie te kwiatuszki gdzieś tam powtykałam, albo gdzieś chciałam coś zasłonić, albo wiecie, gdzieś tam, żeby ładnie to wyglądało tutaj z tymi. Ta w ogóle to na sam koniec też wtedy wskoczyła, a tak mi się tu spodobała, bo tak mi zespoliła te wszystkie elementy ze sobą i one ładnie się tutaj, w ogóle te kwiaty mam wrażenie, że powodują taką spójność w tej kompozycji. Tu sobie jeszcze zerwę kawałeczek, zobaczcie, tej kaleczki i możemy jeszcze spróbować ją tu podłożyć pod spód, choć nie wiem, czy koniecznie chcę taką wysoką. On chyba też nie ma. Chcę, żeby ona tylko tutaj wystawała. Wiecie, nie? Wy wiecie. Wy wiecie. Tu mi się to blokuje na tym moim... A, dobra. Mi się zablokowała na tej drugiej kartce, ale już jest w porządku. I tak mniej więcej bym to tu zostawiła. Ta kaleczka, słuchajcie, powoduje, że tak łagodnieje nam kompozycja. Tak przynajmniej to jest moja opinia, że jak chcę troszeczkę takiej delikatności, to kalka zawsze fajnie się sprawdza. I tu trochę w tym kierunku. I tu będzie sobie klej na rogu. O, superowo. No i jeszcze tutaj takie ładne różyczki. Ja myślę sobie, że tu nawet możemy to tak po prawdzie to mogłabym to nawet rozciąć, bo chyba, żeby ona tak ładnie się tu jeszcze wysuwała. O. Z tego tamborka, czyli tak opleciemy ten tamborek. A to wszystko. Tu jeszcze to pójdzie na 3D. Na kosteczkach, więc tam to nabierze rumieńców. A tu jeszcze sobie nie ma różyczką. To. No, tak wiecie, pod tło. Zawsze można tu jeszcze coś poprawiać, to jest normalne. Ale tak chyba ładnie ta kompozycja mi się składa i nic bym tu nie zmieniła. I co wyszło, Edyta, to się cieszę bardzo, że zbindowałaś. Edytko, to fajnie, wolna chata. Trzeba widzieć plusy. Właśnie się delektuje, w końcu spokojnie skrapuje. O, jeden syn na wycieczce, drugi na treningu, męż w drodze, raj dla skraperki. Nożyczki gdzieś wciupnie. Tak, tak, tak. Tylko, że teraz najpierw co, wiecie, jak już sobie to tak ułożyłam i mi się to podoba w miarę, to chyba chciałabym to poprzyklejać, bo wiesz, jak już potem to te nożyczki potem będą jeszcze gdzieś dociśnięte, aczkolwiek w tej moim tutaj nie miałam ich, bo nie mogłam ich, nie miałam jakoś tak tej takiej weny, czy może nie weny, ale pomysłu, bo mi nigdzie te nożyczki tam nie pasowały, ale może tu wspólnymi siłami wy gdzieś mi pomożecie je. O, i teraz musimy sobie zacząć już tu układać te kwiatuszki, bo znaczy się te nasze elementy, bo wiecie, jak zacznę ciągle układać, to potem już nie będę umiała tego układać. Wiemy, jak to jest, nie? I jedziemy sobie teraz na jedyneczce, chociaż może to w sumie bym zrobiła. Nie, tak, zrobimy. To zrobimy na płaskim, a to tu pójdzie do góry. Nie chcę, żeby ten notes był też jakiś bardzo mocno, ten kalendarz, wiecie, przestrzenny, bo jak go włożę do torebki, to mi będzie gdzieś ciągle zahaczać. Chcę tej przestrzenności, jak to kobieta nie chce, nie chcę. W sensie, że chcę, ale nie jakoś tak bardzo dużo, żeby tu wszystko mi, wiecie, się podnosiło jak kartka 3D. Więc tu kładziemy sobie teraz ten nasz piękny element z akwarelkami. A tutaj już na przestrzenności pójdzie nasz słoiczek. To jest, wiecie,
Po to jest ta tekturka, ona ma 1,5 mm, żeby ona zbytnio tutaj nie robiła takiego właśnie Armagedonu na mnie. Nie robiła takiej, wiecie, jakbym zrobiła tekturę 3 mm, no to tu by te przestrzenności były kosmiczne, a nie o to mi chodziło. I teraz sobie troszeczkę zasłoiczek, żeby było widać, że to są farby. I ta nasz plenerek też pójdzie sobie na przestrzenności, ale tylko u dołu, żeby się zrównał z naszym słoiczkiem. Dalej ładnie przestrzenność widać, ale nie jest taka mocno obciążająca ten nasz projekt. Żeby to nie, jeżeli wiecie, wy na przykład chcecie, takie macie życzenie, żeby to było bardzo mocno przestrzenne, to sobie możecie to bardziej zróżnicować, zrobić dużo wyżej. No ale ja właśnie nie chcę, bo chciałabym gdzieś tam, nie wiem, wrzucić go potem do torebki. No i nie chciałabym myśleć o tym, że mi się to tam wszystko będzie przesuwało. I jedziemy sobie tu teraz ładnie z tym plenerkiem. I tak trochę na kwiatuszki, trochę na ten słoiczek. Ładnie. I jedziemy z tamborkiem. A może jeszcze sobie tutaj przykleimy, słuchajcie, te różyczki. Niech one tu są. To jak będę kleiła, to troszeczkę podniosę, bo te róże tak się tutaj ładnie zachodziły za tego tamborka. Ja to schowam tak. O. Te tutaj ładnie będą wchodziły w ten sposób. Dobra. Pojedziemy. A jeszcze tu mam jakieś kawałeczki. To sobie to potnę na 3 części. No tu mamy na jednym, więc tamboreczek tu ma górę, więc od spodu już chcecie. A nożyczki bez nożyczek? No powiem Ci, Aniu, że tak, jak robiłam sobie ten projekt, no próbowałam te nożyczki, słuchajcie, tu wsuwać tyle miejsc, no i ciągle mi coś z nimi nie pasowało, więc zobaczycie, jak sobie tu ukończymy to całe, to może wspólnymi siłami wymyślimy. Też mówię, no bez nożyczek, no jak to możliwe, skraperka bez nożyczek, ale no jakoś nie miałam, może miałam jakiś cięższy dzień i nie umiałam go, wiesz, nigdzie. Możemy, nie ma tą stronę. Czekajcie, bo tego tu nie będzie widać, a zobaczcie, co zrobimy. Ciach. Możemy ją trochę przesunąć tu w tę stronę. Oj, mam wzór, żeby zerkać. I zobaczcie teraz. Idzie tamboreczek. Bo on tu się taki słodziaczek ładnie tak wygląda. Trochę nam zachodzi na ten plenerek. Dlatego jest tu na tej jednej tekturce, a tu mamy jedną, więc tu się nam już zrobiły dwie. To sobie trochę przesuniemy. I tu też będzie na jednej, ale tylko na tym boczku tu. Ale to wiecie, że zawsze trzeba równoważyć te dystanse, czyli wszędzie one muszą się pokrywać ze sobą. Więc jak tu mam na jednej, klej też będzie na jednej, to od tej prawej strony tutaj tylko na jedną. To się tu ze sobą fajnie pokryło, nie? A, czekajcie. A, dobra, to ja go mogę trochę wsunąć pod... Dobra, myślę, że to będzie ok. A jeszcze tu jest za szeroki. Mieliśmy takiego szerokiego, to trochę... Ale słuchajcie, to jest takie maleńkie, że już mi się to w palcach miądli wszystko. Ale damy radę. Jedziemy tu. Dobra. I teraz podklejamy sobie. Także zaraz spróbujemy razem wspólnie gdzieś te nożyczki wepchnąć. Skraperka. A tu nie było maszynki chyba. Albo wiecie co, może była? Nie, nie było, bo ja miałam ten duży arkusz do wycinania i nie było. Albo ja coś namieszałam. Ale nie było. Wciupnij. Dziękuję za dziś. Nie mam elementów do wycinania, bo zostawiłam w pracy. No, dzięki, Oksanko. Zobacz, ja upchałam nożyczki. No widzisz. Tak, wiem. Zdaję sobie z tego sprawę. Dlatego będziemy upychać spokojnie. Jak żeście są tacy za nożyczkami, to będziecie mi ich tutaj wciupywać. I teraz tak. Tutaj jedziemy. Tu by było na 2, nie? Musimy to teraz takie mądrańskie. No to będziecie jechać. Zobaczymy.
Zobaczymy. Ja to zrobiłam takie ubogie. Dobra. I tu ładnie się to wszystko ze sobą połączy. Dobra, mamy słoiczek. I ja tu miałam różyczkę odciętą. O, tu jest, dobra. I z tej strony tą odciętą różyczkę, co ją tam wyjęłam, z drugiej strony to sobie ją tutaj siepniemy. Zobaczcie. Ładnie. No tam by jej nie było widać, a tutaj fajnie wylazła nam, nie? Dobra, no to teraz mi powiedzcie, gdzie te nożyczki. Słuchajcie, aha, i jeszcze miałam guziczki i guziczek jeden jest tak, tutaj miałam taki, zobaczcie, tu był jeden na kleju, tu był jeden taki różowiutki, żeby nie, tak wiecie, nie było to wszystko tak pod spodem. Zaraz mnie okrzyczą, że przecież skraperka, ale z guziczki, ja pamiętam, słuchajcie, czas, kiedy bardzo dużo guzików się wykorzystywało w kartkach. Teraz jakoś tak już mniej, ale tu też mam ten guziczek. Tak fajnie się to skomponowało, tylko teraz klejone. Zaraz będę kombinować, to tam ewentualnie podklejać. Już wam biorę te nożyczki, to byście się tutaj mi nie wykończyły zaraz. Czekajcie, bo... A, te są chyba takie... No, gdzie one są takie wielkie i one mi tu nigdzie nie pasowały. Wysłałam ci zdjęcie. Dajesz, Edzia. Zobaczymy, co tam Edzia wysłała. Mogę pokazać Edyta? Cześć, Ula! A, bo ty to dałaś, ty dałaś słoik tutaj, a nożyczki tutaj. On też fajnie, no. Ale ja już przykleiłam ten słoiczek, to już nie będę go zmieniać, ale mogłabym je dać tu. Chyba, żebym zamiast tych dała te. Nie? Patrzcie, jak ta to powpychała fajnie. No i tu mam nożyczki. Nie, u góry nie chcę, ale tutaj by mogły być. Tylko teraz pytanie, czy te miętuski? To są takie mniej, takie, wiecie, one te nożyczki są takie nieforemne, tylko w stosunku do tych wszystkich elementów takie bardzo duże, nie? Że one są takie jak słoik cały, albo tutaj cały ten mój plener. I może dlatego mi to tak nie pasowało, a może tu go tak dziabniemy? Nie, ja myślę, że tu, tylko teraz pytanie, które? Te miętowe czy te? Miętowe się chyba bardziej odróżniają, nie? Jeszcze guziki wciskam. Miętuski. A ja, wiecie, ja potem za dużo kombinuję i wiecznie mi coś potem nie pasuje. Iście mnie skręcili z tymi nożyczkami. A i ten na przykład ten pistolet, no taki wielki. Dla mnie to jest za duże. Ten jest chyba trochę mniejszy. Już mnie Edyta znerwowała tym pistoletem. A co, będę gorsza? Ale nie, no bo jak mi nie... Wiecie, jak... Jeżeli ja będę patrzeć na to i mnie to będzie kulić w oczy, to no nie przykleję tego, bo jak ja będę potem patrzyła. Chociaż mam 2 plenerki, więc na pewno polecam do rozdania. Myślę sobie, że może zostaną na Scrap Mass, bo to też jest fajnie, nie? Ktoś chętnie przygarnie. Ja mam te moje plenery, wiecie, pokazywałam dla wspierających, więc tam będę sobie po swojemu je prowadzić. Więc to wszystko z tych naszych tu scrap akcji nam pozostawało mi dużo rzeczy. No to myślę, że to będzie idealne na właśnie takie fajne akcje na Scrap Massie, który już całkiem niedługo, więc wiecie. O. Żeby nie była gorsza od Edyty, bo mi to będzie potem wciskała wszędzie, żeby lepiej zrobiła. Dobra, niech to będzie tu, bo tu mi to pasi. Muszę takie cienkie kroć te. Słuchajcie, że się wykończy. Nie są duże. Przyłóż swoje do kubka, dużo mniejsze. Ania, duże są. Próbuję wykpić, Ania, nie są duże, nie. Moje są wielkie.
Moje są wielkie, wasze nie są wielkie i już. Ania, nie zauważyłaś, że próbuję się tutaj wymydlić jakoś, a ty mi to utrudniasz. Proszę cię. Wesprzyj mnie. Gotowe. Pod słoiczkiem. Za późno te komentarze przychodzą. Ja tu się kombinuję, przykleję, a tam potem wiecie, jakieś inne hasło. Dobra, jeszcze jeden. Dobra. Dziochy, co ja z wami mam? Nie są... Ania, powiem ci, ja już cię spisuję tutaj. A ty mi tu kłody pod nogi ciepiesz cały czas. Utrudniasz. Ja tutaj, słuchajcie, nie, tu mam za krótkie, za małe, tu mi nie będzie pasować. Ania, nie, przełóż sobie. Nie, to tak pasuje. No zobacz, też tak. Dobra. Tu jedziemy z guziczkiem jednym, a tu sobie zrobimy drugiego. Dobra. Aha, jeszcze te pioruńskie nożyczki. Po prostu z tymi nożyczkami, ja nie wiem, człowiek tu chce dobrze, robi live'a, inspiruje, a tu po prostu utrudniacie wszystko. Nożyczki. No jeszcze te nożyczki. Ja ich tak schowam, żeby nie żartuję teraz, ale dawaj nożyczki, przecież wycinanie to twoje długie ja. No tak, no tak. Długie napisy. Następny wspieracz. Ania, wiesz, Ania, co ci powiem? Nic ci nie powiem. Mnie teraz rozczarowała. Ale ja myślę, że tutaj jest dobre miejsce na te nożyczki, tylko się zastanawiam. Nie, mięczuski, dobra. Już wam dam te nożyczki. Cześć, Aniu. O, Ania przyszła. Ania mnie wesprze. Same tu takie zdrajce normalnie mi kłody pod nogi ciepią. Aniusia, moja kochana. Ania zaraz z grubej rury tu popłynie. A ja sobie chlapnę z pozdrowieniami dla Basi. No akurat stwierdziłam, że co jak co, ale tutaj chlapnąć trzeba. Wiem, Asiu, kochasz nas. Z grzeczności nie odpowiem. Pewnie, że tak. Na napis. No właśnie się zastanawiam, czy ten napis z tych moich elementów do wycinania, czy ten od fabryki Weny, ten 2025. Ja już, słuchajcie, nie rozcieńczam tego mojego koloreca, bo on chyba już jest taki, wiecie, na wykończeniu, czyli on już jest taki gęsty, więc teoretycznie powinnam go rozcieńczyć, ale ja takie odczucie mam, że jak ja go rozcieńczam, to on mi tak jak wysycha, to taki niefajny się robi, a nie rozcieńczam go tak mocno, że wiecie, że się robi... A wiecie, co by można nawet na tych słoiczkach, no teraz już trochę za późno, bo już tu mam pochlapane, ale można by też te słoiczki potraktować glossy i one by się tak ładnie świeciły tutaj, nie? Jak ktoś ma, to sobie pamiętajcie, przed na przykład układaniem kompozycji glossy nałożyć. Ja dzisiaj korzystałam z glossy, jak robiłam tę inspirację na właśnie Dzień Chłopaka, Dzień Mężczyzny, jak zwał, tak zwał. Dobra. Ale powiem wam, że fajnie to wyszło. Tylko wiecie, co mnie razi? Te białe środki tutaj. Ja wam to wycięła w środku, bo mnie to denerwuje. Uspokójta się działy, bolały, a jutro nie będzie. Ja nic nie mówiłam o nożyczkach, Basia. O, zobaczcie, i tutaj na tych nożyczkach nie chcę słonić teraz, nie? Ale wiecie, co by też fajne było, ale kurczę, to tak nie wypali, nie? Taka metka jakby w tym zeszyciku, ale ona by tam mogła potem przeszkadzać. Ale tutaj, no normalnie to jest szok, że ja przyłożyłam i mi to pasuje. W sensie, że już bym nic nie zmieniała tego nigdzie indziej. Nigdzie indziej by mi to nie pasowało, a tutaj na tych nożyczkach by mi to pasowało.
Ja spadam, bo padam na twarz dziś. No ja powiem wam, ja się wam przyznam dzisiaj, nie, że tam narzekam, ale narzekam. Ale dzisiaj jestem naprawdę wykończona. Nagrałam 2 filmy, w tym 1 warsztat. No a wiemy, jak to jest z warsztatem. Człowiek się musi skupić mocno, żeby... A jeszcze robiłam taki system pop-up do tej zimy skraperki. I on taki był podwójny, 2 na jednej stronie. Właściwie 2 te same, ale no wiecie, no trzeba było to tam się sprężyć z tym, żeby się nie pomylić. Więc tam nie... Jeju, a może bym tu zrobiła taką metkę? Kurczaczek, aż to klejem pokleiłam. Z trzecim to już nie przesadzajmy. Czekaj, co to mówiłaś z trzecim? Będzie, czekajcie. Uspokójcie się, bo co to za cudeńko. No, a my robimy kalendarz skraperki z naszego boksa. Trzecie. A teraz nie wiem, o co idzie, bo nie umiem skoczyć w tory. Będzie jak zamilkliśmy, to Asia w krzyk, cisza, jak się udzielałyśmy, to... Ale bo to wy mnie tutaj maltretujecie, wiesz, jak już się... O, czekajcie, zobaczcie, tak? Powiedzcie w pion, czy tak raczej tu. A i tu kwiatka nie przyklejonego? Jak to się stało? Jak to się stało? Tam jest kwiatek nie przyklejony. No, już swoje miejsce znalazł. Ale zakrywa te nożyczki. Popatrz. Co za żal. No zakrywa troszkę, ale jakoś tam najbardziej mi podoba się. I tak najbardziej mi się tam komponuje. No zakrywa tutaj, a to chyba, żebym tak dała i wtedy będzie widać, że to są nożyczki, a no nie wiem, słuchajcie, każdy sobie da, jak zwykle ja z napisami, to wiecie, ale no nie wiem, włożyłam tu i mi się podobało, w sensie to się rzadko zdarza, że jak ja po prostu gdzieś włożę i mi się to od razu podoba i bym już tego nie zmieniła, no to... A, trzecie imię. Okej. No stara się ukryć ten... A ty mnie zawsze rozgryziesz. Nie, żartuję, ale ja na pewno je jeszcze spróbuję odkleić i wyciąć te środki, jak nie zapomnę, bo zaś jutro wpadnę w inny, wiecie, rytm. Tak by to wyglądało. Także tak by to wyglądało. No i powiem wam, że to takie jest wyzwaniowe, nie? Tutaj mamy... O, zobaczcie, to jest też za prawie 2 godzinki, a tak się wydaje, no to oklejanie okładki, to jest... Boże, to my ten album będziemy robić przez tydzień. Ale ja już myślałam, że zrobimy sobie ten album, zobaczymy jak to pójdzie, okładka, tam to wszystko, a jakby tam się okazało, że zabraknie nam, że się to będzie przeciągać, to choćby ozdabianie. Albo nagram, dogadamy się jeszcze na... Bo ja mam jeszcze projekt ze wspierającymi, bo robimy ten kopertowy album i też tam muszę to doszlifować z nimi, bo już to, wiecie, wszystko ucieka ten czas tak, że zaraz mnie Scrapmas zastanie. Poziom. Ania mówi poziom. No to bym jeszcze też mogła tu, wiesz? Z tej strony go gdzieś. 500 kalorii! Jak ja to zrobiłam na siedząco, słuchajcie? Lubię ten zegarek, po prostu. Słuchajcie, ja się tak ostatnio śmiałam, bo siedzieliśmy w piątek z mężem, bo my taki mamy wspólny wieczór zawsze w piątek. Netflix, taki chillout po tygodniu. Choć przy pakowaniu różnie to bywa. No w każdym bądź razie przyszła ta zarazka. Słuchajcie, co ja te włosy mam takie tu ciemne, ulizane jakieś. Brzydko to wygląda. No, trudno, tak byłam cały live. Dobrej nocki, Paulka. Cała przyjemność, nie piszcie, który poziom wybierz najlepszy. Ja bym zostawiła tam, gdzie masz. No, a na razie zostawię. I wiecie, i ten gadzior zaś przyszedł mi z tymi chipsami z tego pieprzu, z tym pieprzą Cayenne, ale one są, słuchajcie, ja dietuję się, schudłam już 18 kg, nie jem żadnych takich rzeczy, ale jak on wchodzi z tymi chipsami z pieprzem Cayenne, to są chyba lejsy, to po prostu mam ochotę go ukatrupić. I coś ostatnio, ja nie wiem, czy ja nagrywałam, może to było na taki tego vlogaska nagrywałam dla wspierających i chyba przyjechał z zakupów i mi wlazł tą tytką zaś. Ja mówię, ty mnie chcesz utuczyć, żeby się chopy za mną nie oglądały normalnie chyba. I wiecie, siedzimy tak, ja mówię, to dobra, to daj mi trochę, nie? I tak dziubię te chipsy, wiecie, a mi tutaj zegarek pling,
500 kalorii, ale to są chipsy, które spalają kalorie po prostu. Dobry wieczór, Sabinko. Także jeżeli chcecie mieć chipsy, które spalają kalorie, to są chipsy, chyba Laysa, one są z pieprzem cayenne i z czymś chyba tam z serem. Dobra. Kochani, no zrobiliśmy to. O Jezu, ja się z całym stołem odsunęłam, nic nie wołacie. Zrobiliśmy to. Drugi kalendarzyk gotowy. Ja myślę, że to będą fajne kalendarze do rozdania na Scrapmacie. Słuchajcie, może jakaś skraperka będzie miała radość korzystać z nich, bo tak jak mówiłam, ja mam te moje, więc tak to wygląda. No i co? Ja się boję właśnie, żeby mnie Scrapmas nie zastał. Znaczy wiesz co, ja wprawdzie ja mam wszystko fajnie oplanowane, jest wszystko ok, tylko mamy ten projekt właśnie ze wspierającymi, gdzie tworzymy sobie z tych kopert album, ale to nie jest takie, wiecie, proste, że to jest taka koperta. Może ja tu troszeczkę wam zdradzę, tylko ja nie wiem, czy ja go tutaj mam. Tu jest dużo rzeczy, wiecie. A jest tutaj, dobra. Jest ten mój sznur się tu ciągnie, taki sznur, słuchajcie. Pracujemy na kopertach, ale te koperty są po prostu tak trochę inaczej, wiecie, wykorzystane. To jest normalna koperta, taka baza koperty i położłam sobie na te poochlapane. No brawo, Joanna, no po prostu, słuchajcie, ja jestem... Ale i tak myślałam, że będę oklejać to. Wiecie, to jest normalna koperta i tu jest dużo wycinania, dużo kombinowania, więc tak sobie jedziemy. I no i właśnie. No i kiedy jechać z tym, nie? Jak ciągle coś się dzieje. No ale... Drodzy moi, kalorie uciekają od przekomarzania się. Pozostańmy przy wersji przekomarzania się, masz rację. Także słuchajcie, Scrapmas w tym roku będzie bardzo urozmaicony, więc ja już cieszę się bardzo, nie mogę się doczekać. Mam też nadzieję, że goście sprawią wam wiele radości, bo ja bardzo się cieszę, że dziewczyny, które w tym roku są w Scrapmasie, zgodziły się dołączyć. Bardzo chciałabym, jeżeli Scrapmas będzie jeszcze dalej trwał, zobaczymy, jak to się wszystko będzie układało, żeby też co roku był ktoś inny, żeby też promować kanały, wiecie, inne dziewczyny, żeby też pomóc w ich rozwoju. Ja nie mówię, bo tam, wiecie, nie wszyscy mają jakieś małe kanały i tak dalej, bo są też, czy już nie pamiętam, kogo tam mam. Ale wiecie, o co chodzi? Chodzi o promowanie skraperek wzajemne. Aha, dobra, to czytam. I bardzo się cieszę z tego powodu. W tym roku troszeczkę sobie chyba wziąłam więcej, chyba połowę mam gości. Tak mi się wydaje, że chyba 12 osób, o ile mnie pamięć nie myli, bo... Aha, wy macie opóźnione to trochę. O, to sporo macie opóźnienia. Bo to ja to zrobiłam też z taką, wiecie, premedytacją. Chciałam też troszeczkę siebie odciążyć w tym roku, no ze względu na moje zdrowie też, żeby to jakoś wszystko, wiecie, ogarnąć. Aż napisać poprawnie. Więc ja myślę, że to też jest, to będzie z pożytkiem dla mnie, bo też, wiecie, nie będę mocno obciążona tym, ale też i dla was, bo będzie bardzo różnorodnie. 10. No. A tak, bo Ola była. I bardzo chciałam, żeby tak co roku znowu ktoś inny, nie? No jedynym jest, znaczy obowiązkiem, jak to się mówi, jedynym wymogiem jest to, żeby nagrywać filmy, no bo wiadomo, że ten film trzeba nagrać, a jak ktoś nie nagrywa, no to trudno zmusić go, czy wiecie, żeby on ten pierwszy raz gdzieś się stresował i nagrywał do Scrapmasa, ale myślę, że będzie pięknie. Drodzy moi, uciekamy. Ja już doczekać się nie mogę. No, przede mną dużo pracy, wiecie, i dlatego chciałam też, żeby ten warsztat, ta zima skraperki poszła już teraz w październiku, bo jest dużo pakowania. Znaczy zobaczymy, ile zajdzie warsztatów, bo tam, wiecie, te osoby, które mają wszystkie 4 pełne warsztaty, dostają te prezenty, ten niezbędnik skraperki, który też muszę spakować. Jest tam sporo przedmiotów, będzie też coś
coś wyjątkowego, więc też trzeba na to czasu dużo poświęcić, także staram się bardzo to jakoś układać, żeby potem mieć jak najmniej pracy i każdą wolną chwilę poświęcam. Teraz pakujemy jesień skraperki, a 6 października premiera zimy. Tam będzie troszeczkę dłużej ten czas właśnie wysyłki ze względu na te paczuszki. Zobaczę jeszcze do tego czasu, jak będzie z ich pakowaniem, może się uda. Ja bym bardzo chciała odnaleźć osobę, która rzuciła tym wyrazem Scrapmas, słuchajcie, bo to nie jest mój pomysł. Tak przynajmniej mi gdzieś to w głowie świta, że to był jakiś live i ja cały czas próbuję tę osobę odnaleźć. Ja próbowałam gdzieś wracać, ja już nie wiem, czy to był live w sumie, czy to był gdzieś komentarz. Próbowałam szukać. Jestem pewna, że to padło od kogoś, ale nie potrafię przypomnieć sobie. I próbowałam gdzieś to szukać w komentarzach. Wiecie, no to było tak dawno, że już nie wiem, czy to gdzieś tam ja w głowie powiedziałem, jakby mi to powstało, gdzieś tam żeśmy się dogadywali i ktoś tak to, wiecie, połączył te zwroty, bo ten pierwszy to był vlogmas, nie do końca ten vlogmas taki był, bo to vlogmasy są codziennie i są takimi na żywo, że no, wiecie, o co chodzi. I nie wiem, to niech zacznie nagrywać na przyszły rok, będzie jak znalazł, a u mnie autopromocja, filmy o nagrywaniu, trzeba by przejrzeć. Nie, to nie było na pewno na kawce, Olu. To nie było na kawkach. Kawka sprzed kilku lat, wiesz, co tydzień, Ola, słuchaj, jak tam jedziesz, daj znać, jak znajdziesz. Także jeżeli ktoś ma ochotę założyć kanał, może to będzie taka fajna też, wiecie, mobilizacja. U Oli na kanale znajdziecie, Ola, dobrze mówię, tak? O filmach, tak, piszesz autopromocja. O filmach, o nagrywaniu u Oli na kanale też zapraszam do Oli Pustułki. Możecie sobie zerknąć, jeżeli ktoś ma jakieś obawy z tym związane, to można tam u Oli znaleźć odpowiedzi na pytania dotyczące właśnie nagrywania, więc serdecznie Was tam odsyłam. No i na przyszły rok, jak znalazł. Nie prowokuj. Ale ja zachęcam, słuchajcie, bo czym więcej tych treści, jest ciężko teraz, bo tego jest bardzo dużo. Wiecie, kanały skrapowe to są tak jednak mimo wszystko, wydaje mi się, patrząc pod kątem influencerów kosmetycznych, czy tych gamingowych, czy już nie wspomnę o tych, wiecie, takich durnowatych filmach. Ja czasem tak siedzę z mężem i mówię, zobacz, nie wiem, idzie, kopnie do czegoś, oblewa się kolą, wow, wiecie, 1 000 000 wyświetleń. Ja mówię, no matko kochana, a ty siedzisz, dziergasz te filmy. Starasz się przekazywać swoją pasję, pokazać ludziom, że można stworzyć coś samemu, ręcznie. Wiecie, taki nakład roboty dajecie do tego. I parę wyświetleń, a tu idzie, kopnie w coś, obleje się, albo nie wiem, coś spadnie na niego. No po prostu nie ma co gadać. Także taka durnowatość w tym internecie. Ja mam nadzieję, że kiedyś się to zweryfikuje, ale jakoś wątpię. Znaczy zweryfikuje pod kątem, że takie treści bardziej wartościowe zaczną być dostrzegane niż takie, może dla kogoś to jest wartościowe, no nie wiem. Szukania po kapkach z kilku lat. Nie. Ja jestem pewna, że to nie było na kawce. Także słuchajcie, wskakujcie do Oli, jeśli ktoś chce zacząć przygodę z nagrywaniem filmów. Słuchajcie, ja zaczynałam tak naprawdę od nagrywania zakupów przede wszystkim, albo jakichś tam takich, jak czasem tam spotykam komentarze gdzieś, jestem na twoim pierwszym filmie, to mówię, matko, to było tyle czasu temu, to było tyle, wiecie, stresu, nerwów, aż czasem po prostu, jak ktoś mówi, że on się do tego nie nadaje, bo on się stresuje, bo głos, słuchajcie, to wszystko, ja też przechodziłam, Ola na pewno też przechodziła, każdy, kto nagrywa, to przechodził, ze słuchaniem swojego głosu, z tym takim stresem, z tym otwarciem się, a potem z czasem coraz bardziej, jakoś to wszystko idzie tak bardzo naturalnie. W człowieku się rozkręca, coraz lepiej mu to idzie. Tak, w poniedziałek już powinna być kawka. Coraz lepiej to wychodzi, coraz łatwiej to przychodzi, bardziej się przełamujemy. Ja pamiętam, że powiedziałam, że nigdy w życiu nie będę nagrywać live'ów, nie ma takiej opcji. A teraz wiecie, robi się i live'y i że nigdy się nie nagram, że nigdy nie pokażę twarzy, bo mam, wiecie, jak to kobieta, no każda pewnie ma, ale ja mam bardzo dużo swoich kompleksów, no jednak nagrywam.
wiecie, pokazuje się, no takie życie. Kto chce ogląda, kto nie chce, nie ogląda, więc ja zachęcam. Jest to fajna odskocznia, jeżeli chcecie się rozwijać też w tym kierunku, to też jest fajnie takie filmy pokazywać, swoje prace. Super. Nikt nie lubi swojego głosu, a inni chwalą. Jakaś magia. Znaczy, wiesz co, ja już przywykłam. Kiedyś miałam taki problem z tym, że na przykład odsłuchiwałam sobie w domu, jak tam filmy obrabiam, siedzę sobie wieczorami i czasem się puszczę gdzieś głośno, albo mówię mężowi, weź zobacz, tu coś to nie gra. Widzisz, włączam się i mnie to na przykład irytowało, że on to słyszał ten mój głos. Teraz po takim już długim czasie jest to takie normalne. Nie mam już związanych z tym jakichś tam Boże, myślę, że coś tutaj. No, wiecie, minęło mi. Ja sobie tylko chcę zerknąć tak właściwie. Czy tu są jeszcze takie. A nie ma już tych informacji chyba, nie? A jest tutaj, czekajcie. I tak naprawdę ja założyłam swój kanał 30 lipca 2012 roku. A to dlatego, że, no wiecie, jak tam się oglądało, chciało się komentować, musiało być to. Mamy już blisko 3 miliony wyświetleń, więc fajnie. Natomiast gdybym chciała zerknąć, którego nagrałam pierwszy film, to pewnie sobie teraz nie wspomnę o tym. Ale tak, wiecie, do cuchwala, jak to się mówi. Zaraz wam powiem. A to są takie ciekawostki, które fajnie... Nie, to muszę wejść na panel. A nie, dobra, na treści, przepraszam. I ustawić sobie od daty pierwszego filmu. Czyli to był 6 październik 2016 rok, słuchajcie. No, czyli nagrywam już 8, minęło, no będzie 8 lat, jak wrzuciłam pierwszy film. No to szmat czasu, słuchajcie, wiele się zmieniło. Ustawiałam jako miniaturki moje zrzuty z biurka, potem pracownię nagrywałam, potem już zaczęło się coś zmieniać i zaczęłam jakieś tam robić już, wiecie, ekrany z napisami, ale to jeszcze bardzo, bardzo długo czasu minęło, zanim gdzieś to tam wszystko się... O. Dobra. Nie lubię swój głos. No to fajnie, Ula. To się cieszę, ale ja miałam problem z tym od początku bardzo spory i dziękuję wam za... O, miłego wieczoru. Dziękuję, Agnieszko. Ja nie lubię swojego głosu. Ale ja myślę, Aniu, że wiesz, czasem jakbyś nagrywała, to człowiek po prostu przywyka do niego i też zaczyna sam siebie lubić. To jest fajne. Ja do komentowania miałam inne, założyłam drugie, jak zaczęłam nagrywać dopiero w styczniu 19. Ja zostałam przy tym, co mam. Mi często mówią, że mam radiowy głos, ale to przez pracę z ludźmi. O, super, Agnieszka. Agnieszka, ty masz kanał, czy ja coś nie ogarniam? Pamiętam twój pierwszy film, Robimy Kwiatki. Ale to był pierwszy live na żywo, a pierwszy film to był live pierwszy. Wiedziałam, że ja nie będę robić live'ów więcej, ale moje zakupy na strychu to był mój pierwszy film w tym październiku, a live to potem był długo, długo później. Dobra, kochani, uciekam. Nie będę już wam tu zawracać głowy. Dziękuję za miły wieczór, dziękuję za wszystkie przejawy waszego wsparcia, komentarze, obecność, naklejeczki. Było mi niezmiernie miło. Ja też słyszałam kilka razy, że mam radiowy głos. Ja się zastanawiam, co znaczy radiowy głos. Dla mnie to jest takie trochę zabawne określenie, bo znaczy nie, tu wiecie kogoś, nie chcę, nie o to mi chodzi, tylko myślę sobie, że każdy nie potrafię zrozumieć tego określenia radiowy głos. Czy on jest jakiś taki, nie wiem, bo ja w ogóle odnoszę wrażenie, że każdy jakby odbiera inaczej. Wiele razy rozmawialiśmy z dziewczynami i jest tak, że na przykład no nie potrafię kogoś słuchać, a ktoś mówi, Jezu, a ja uwielbiam, mogłabym od rana do nocy, więc ten odbiór naszego głosu też jest bardzo różny. I dlatego ja zawsze się zastanawiam nad tym radiowym głosem, o co z tym tak naprawdę chodzi. Nie umiem tego zaskoczyć, bo my odbieramy te głosy naprawdę różnie, tak jak osoby, czy w kontakcie z innymi ludźmi odbieramy się zupełnie też inaczej. I tak też z tym głosem jest. Kiedyś z jedną ze skraperek właśnie
rozmawiałam w tym temacie i mówi, że ją bardzo krytykowali za głos, a ludzie z kolei mówili, a ja bardzo lubię Ciebie słuchać, bo masz taki, tam się wyrażasz, tak i tak i bardzo lubię Twoją płynność mowy i wiecie, o co chodzi. A ja mogłabym zapowiadać pociągi bez nagłośnienia. Może właśnie. Ja też tego nie rozumiem, nie uważam. Ale tu nie chodzi o to, wiesz, że ty nie masz, tylko zastanawia mnie to, co to jest ten radiowy głos, bo ktoś ci powie, że masz radiowy głos, a ktoś powie, no proszę cię, daj spokój, bo ja nie umiem jej słuchać. Bo my też zupełnie inaczej odbieramy te bodźce, nie wiem, czy to można tak nazwać. I tak mnie to donośny głos mam. A może dlatego, że taki wyraźny i wiesz, wymowę? Może i tak. Dobra, mi się radiowy głos kojarzy z niskim, ciepłym, męskim głosem, dobrą dykcją i bogatym słownictwem. Mogłabym w tym momencie pożegnać Was, życzyć Wam miłego wieczoru, zaprosić na jutrzejsze wydanie Skrap Jesieni na zamkniętej grupie dla zaawansowanych skrap jesieniar i skrap jesieniarzy. Czy ja mam radiowy głos? Męskim. Może tak być. To może załóżmy stację radiową skrapową. A? Magda? Wcale to takie nie głupie. Dobra, słuchajcie. Koniec gadania, czas spędzenia do domu i pakowania. Mi głos się ze słownictwem nie kojarzy. Wszystko się zgadza, tylko nie... Ola, tego nie zmienię nawet dla Ciebie, choć Cię lubię. Dobra. Ale smokła teraz. Miłego wieczoru dla Was wszystkich. Dziękuję za obecność. Do zobaczenia, do usłyszenia, do jutra. Wszyscy na kanale lecą z inspiracją. Jutro o 18 inspiracja nowa, a my przeskakujemy, słuchajcie, i wszyscy wtajemniczeni z boksami inspiracyjnymi. Zapraszam Was na nie na YouTube'a, na Facebooka. Kto nie dołączył do grupy, niech to poprawi. Papa. Teraz to muszę znaleźć te wszystkie ustrojstwa techniczne i się porozłączać.